Reit dda, chroeso ato ni ar gyfer ail rownd Gynderfynol Cwpan Nathaniel MG Stadiwm M&P Grŵp 3G yn blaen clydach yn yr Rhondda. Ydy'r lleoliad ar gyfer y gêm rhwng Cambrian a'r Barri. A'r buddigwr, a mi fydd na buddigwr heno os fydd y gêm yn gorffen yn gyfartal wedi 90 munud. Mi fyddwn ni'n mynd yn syth i gicia o'r smotyn a'r enillwyr i herio'r Seintiau Newydd a'r chwefror yr 820 ar ôl i'r Seintiau grafu hibio i Llandudno yn gynharach y pnawn yma o 2-1. Y tîm cartra ydy Cambrian nhw sydd ar frig yr Gynghrair De Cymru, JD Cymru'r De ar y brig o 5 pwynt uwchlaw Trefelin. Tra bod y gwrthwynebwyr yr ymwelwyr y Barri, wel mi ddisgynno nhw i'r 6 isa yn uwch Gynghrair Cymru. Neithiwr Met Caerdydd yn curo Llanelli o 2-1 ac yn neidio uwch I penna nhw i'r 6ed safle. Y Barri I lawr i'r 7ed safle. Mae'r Barri, mae gen nhw brofiad blaenorol o gyrraedd y lleoliad yma. Gyrraedd y safle yma yn y gystadleuaeth wedi cyrraedd y Rownd Gynderfynol am yr ail flwyddyn o'r bron. Mi gollon nhw gartra o 2-1 yn erbyn y Seintiau Newydd yn y rownd hon y flwyddyn dwytha, y tymor dwytha. Mae yna newyddion y tîma I chi. Mae rheolwr Cambrian Liam Williams yn gwneud 3 newid o'r tîm enillodd hefo gol hwyr yn Aberystwyth y penwythnos dwytha. Ashley Williams yn disgyn i'r fainc allan, mae Fraser Thomas a Kyle Jones I mewn y daw Cody Williams. Josh Allen a'r capten heno ydy Jared Wright. A wedyn Steve Jenkins, mae o'n neud 4 newid o'r tîm roddodd gweir o bedair I ddim I Hwlffordd y penwythnos dwytha. Mae George Ratcliffe I lawr ar y fainc allan. Mae Keston Davies, Robbie Wilmot a Josh Bernard yn tar y fainc hefyd. Ac I mewn y daw Joe Thomas i'r gol, Mikey George yn y gefn ysgellwr dde, Ellis Williams i'r amddiffyn. Ac I lenwi'r twll wedi adael gan Robbie Wilmot, mae Danny Barton. Wel, yn cadw cwmni mi. Yma. Heno, dyma'r dyfarnwr gyda llaw ydy Alex McCrinch, ond yn cadw cwmni mi mae Sean Meredith. Nos dda, Sean? Ie, nos dda chi. O ran y chwaraewyr I ni gadw golwg arnyn nhw heno, mae'r ddau flaenwr, neu 2 flaenwr sydd yn debygol o tynnu'r llygad. Ie, nhw sy'n tynnu'r llygad. Isen I Cambrian, fe oedd chwaraewr y tymor llynedd yn adran y De. Wedi sgorio 14 gol yn y Gynghrair hyd yn hyn. Mae fe'r dan fel chwaraewr, fel ymysodwr, mae'n chwarae gyda dicter. Felly, fi'n edrych ymlaen I weld Isen yn chwarae heno. Syni rhyw raddau bod e heb mynd lan I uwch Gynghrair Cymru gyda Llanelli llynedd, ond penderfynu chwarae yn Gynghrair y De eto. A wedyn, Owen i'r Barri, fe hefyd yn chwaraewr sy'n tynnu llygad. Mae fe mor chwimoth, mor gyflym yr llinell flaen. 5 gol yn uwch Gynghrair Cymru hyd yn hyn, ond yn sicr chwaraewr sy'n gallu'r mynd mewn I double figures fan nhw'n gweud o'r rhan goliau yn uwch Gynghrair Cymru. Ie, ac o ran y blaenwyr sydd ar y cae heno, chi'n sôn am Liam Eason, mae partner o Callum Bateman. Hefyd mae o'n gwybod lle mae cefn y rhwyd. Fo sgyriodd y gol hwyr yn Aber, neu sôn am hynny, Sean, yr penwythnos dwytha. Gol 14 o funudau wedi'r 90 I gipio'r fuddigoliaeth. Mae'n siŵr, rhyw fath o records yn ei meddwl. Ie, gol hwyr yn erbyn Aber, a mae'n sicrhau bod nhw'n sefyll ar uwch ben pawb yn Gynghrair y De, a fan nhw'n sôn yn cael tymor arbennig iddo. Ac o ran y Barri, sôn am Ieuan Owen, ond Oli Hulbert, mae'r bartneriaeth yn y llinell blaen gen y naill dîm a'r llall yn bygwth goliau. Mae'n glawio yma, fel yna obaith y bydd hi'n glawio goliau. Da chi'n gweld effaith y gwynt yn fanna'n sydd bin. Ie, Barri yn chwarae mewn i'r gwynt. A bydd yn ddiddorol fi credu bod nhw wedi penderfynu hefyd chwarae yn erbyn y gwynt yn hanner cyntaf. Falle wneud swydd yn y hanner cyntaf, wedyn manteisio'r gwynt yn yr ail hanner. Gan I weld, mae'n hynod galed chwarae mewn cyflwr fel un I fod yn onest byn. Ie, a fel cyn chwaraewr, Sean, a dyna fydda chi'n ffafrio, hynny di chwarae yn erbyn y gwynt yn yr hanner cyntaf. Ie, gan I weld hon yn Seintiau fan ar cyfer.
Ie, mae'n cwestiwn diddorol, achos fi gwybod rhai captenau, maen nhw'n gweud, ni'n mynd i chwarae gyda'r gwynt, ni'n mynd i mynd amdani yn y hanner cyntaf. Yn bersonol, o'n i wastad yn hoffi wneud yn erbyn y gwynt yn y hanner cyntaf. A wedyn gobeithio falle bod lefelau ffitrwydd yn yr ail hanner gyda'r gwynt hefyd yn mynd i fod yn fantes. Yn sicr na Barri mynd i golli Robbie Wilmot heno yma o ran rhestr prif grewyr uwch Gynghrair Cymru. Mae o'n ail ar y rhestr honno. Mae o wedi cyfrannu at 7 o goliau y tymor hwn. Dydy o ddim ar y fain chwaith. Da ni'n rhyw ama ydi anafu mae o. Mae Danny Bats yn dod i fewn rhif 23. Da ni weld o'n y fan yna. Mae o wedi dod i fewn i ganol cae, ond mi gollan nhw greddf ymosodol Wilmot hefyd. Ie, Bart yn ifanc hefyd, so mae fe'n dysgu grefft yn ganol caf yna. Wilmot ar y llaw arall, mae fe'n glefer yn neud, mae fe wastad yn edrych am y gwagle, wastad yn edrych lle mae yna pocedi iddo fe, jyst cymeriad y bêl, a fel o ti'n gweud, yn creu digon i'r Barri yn y tymor hyn. Barri wedi cychwyn yn gry. Mae'r amodau'n eithriadol o wael yma wrth i Joe Thomas, neu Morgan Davies yn edrych, golwr Cambrian. Cyfle lawr yr ochr dde gan Cody Williams. Oedd o'n edrych am Callum Bateman oedd o. Yr amoda yn heriol, ond y cyflystera i weld yna ma. Cambrian wrth gwrs yn gobeithio ennill dyrchafiad yn dydyn Sean i fyny uwch Gynghrair Cymru. Maen nhw'n edrych yn eitha tebygol o wneud hynny ar hyn o bryd, ac mae'r cyflystera i weld yn dda. Ydyn, popeth oedd hi ar y ca yn edrych yn arbennig o dda. I fod teg, dyn nhw'n rhy siabu ar y ca fel mae'r tymor yn mynd hyd yn hyn. Ond Bateman yn ei arbennig o dda fyna, fel ymysodwr, ti sef yn y gwaith cael barhaw a cael amddiffyn y Barri lawr. Gwaith amddiffyn yn fan hyn i'r Barri nôl i fewn gan Williams. Mae'n rhydd yn y cwrt! A mi oedd y rhaid i'r golwr, mi oedd y rhaid i Joe Thomas mynd i lawr yn gyflym yn y fan yna. Bygythiad cynnar yn y gêm wedi 2 funud a hanner. Joe Thomas yn ein arbennig fan hyn, achos mae fe'n taflu hunan at yr ymosodwr, achos mae fe yw'r cyntaf i'r bêl, a mae fe'n neud i hunan yn fawr, mae'n cael ei ddwylo ato fe, neud arbennig o dda fan o Joe Thomas. Liam Eason oedd yn bygwth i'r sgoriwr Cynghrair y de hyd yma. 14 gol mewn 14 o gema. O'r gair siabi wedi cael ei ddefnyddio ran y cyfrestera, di hwnna ddim yn rhy siabi chwaith yna, di Sean. Falle dyna'r gwahaniaeth yn y safon, falle ar y lefel Cynghrair y de, mae hwnna'n mynd mewn. Ond ti'n chwarae yn erbyn gol geidwad sydd yn dod mewn yn lle ratgyth, falle pwynt i'w brofi, fel o'n i'n gweud, neu'n arbennig o dda, jyst i wneud i hunan edrych mor fawr oedd ei galler a cael ei ddwylio ati. Danny Birch di hwn, a mi fydd y gwynt y tu ôl i'r tafliad hir yn y fan hyn. Y peniad amddiffynol allan gan Will Richards. Yr ergyd. Yn un obeithiol. Ac yn codi dros y trawst. Werth mentro o fanna. Ddim cweit yn cael ei gorff o amgylch mewn safle i cadw'r bêl lawr. Cyfle cyntaf i Cambrian. Mynd dros y bar yn cyfle. Diddorol o gweld hefyd, Barri falle sy'n chwarae allan o'r cefn, ond yr modau mor anodd. Prin bod hwnna'n cyrraedd y llinell hanner. Fel chi'n dweud, Sean, mae'n rhaid i Cambrian fanteisio ar y gwynt nerthol mas y tu nôl ydyn nhw. A manteisio mwy ar y cyfleoedd fel doth i Josh Allen yn y fan yna. A fo'n union, sydd hefo y tafliad, 3-10 ar y gefn i Gryso. Williams yn crisio creu lle, oedd i droed o dros yr yslis o. Ti'n gweld yna amal? Wyt, yn dweud. Mae'r dyfarwyr yn gwneud i byd yn dan y beth. Ian Owen sydd ar ei ôl i, a mae'n aberig a fan hyn, a Owen, mi oedd Morgan Davies yn sgibo yn y cefn, ond Ian Owen yn dangos i gyflymder a dangos i bygythiad y fanna. Allen i fewn amdani eto, pwysar Ellis Williams. Bat yn yr cliriad. Ti'n gweld pa mor gyflym, o'n i sôn amdano fe'r dechrau'r rhaglen, pa mor gyflym i Owen ar draws y ca. Dwi'n rhoi cyfle i'r amddiffynwyr fod yn gyfforddus ar y bêl, dyna beth dwi'n hoffi fe, ti'n wastad yn weithgar. Bêl rownd y gornel.
Yn edrych am Williams unwaith eto, Cody Williams, y bel yn sgwar at Callum Bateman. Ac mae Cody Williams wedi fod yn bob man hyd yma. Bateman, dwi'n meddwl, cyffyrddiad diwethaf yn y brwch. Just falle ar ei sodle fe fyna ddim cweit yn darllen yr hediad a roed y gicrydd i ffwrdd yn rhy hawdd. Lot yn ei chwaith ar Ellis Williams, mi ath fel awr pan dilodd o'r cyffyrddiad. Yr ymbarel wedi agor yn frallwys y glaw. Owen Cydi. Hulbert oedd y targed. Mae yna gyrtans o law ar draws y caen fan hyn, John. Y moda eithriadol o anodd, ond yr un peth i'r ddau dîm. Fi'n credu bod Barri yn rhywbeth peth cywir nawr. Just falle cadw'r bêl, cadw'r meddiant, mynd trwy'r cymalau, rhoi ambell i bas at ei gilydd. Mae hwnna'n bas, wirth o bas, ond mae wedi gweithio allan iddyn nhw. Hulbert. Oedd o'n edrych am Cydi hi, mae deisgyn i Barton yn ôl at Owen Cydi hi. Barton os ergyd, Danny Barton yna le am yr ergyd! Crafu y mil y postyn, ond y cyfle gorau hyd yma i'r ymwelwyr Danny Barton. Barton yn ein o'r benig o ddafod hyn. Mae'n mynd am pŵer, y bêl yn cael ei sgibo'r draws iddo fe. Neu'n arbennig o dda. A be mae'n edrych yn neud, mynd am pŵer, ddim yn edrych i crymanu ddi mewn, mae'n edrych am y pŵer yna i curo'r gôl geidwad. Di sgor, 7 munud wedi chwarae. Dyma gêm ola y penwythnos. Dyma'r canlyniadau yn llawn i chi. Gêm ag am ei chwarae neithiwr yn y Cymru Premier JD Cynarfon 1, Flint 1, Jake Canavan a gôl hwyr ar ôl i Adam Davies, roedd Cynarfon ar y blaen, Cei Conna i fyny i ail ar ôl curo bai Colwyn, gôl hwyr gan Sam Jones i Met Caerdydd yn erbyn Llanelli, Balan colli adre eto buddigoliaeth gampus i Hwlffordd ac yna yn y Rownd Gynderfynol arall a chwaraewyrid yn gynharach yn neuadd y parc, golia gan Daniel Williams a Jordan Williams yn ddigon i giro Llanelli. Llanelli'n sgorio yn yr ail hanner o Callum Stevens. Honna falla Sean yn agosach nag oedden ni'n meddwl y bysa hi. A mi oeddwn ni'n gweld uchaf bwyntiau hanner amser o'r gêm yna. A'r buddigwyr i chwarae'n erbyn Seintiau Newydd ar Chwefror yr 8:20. Y gêm honno i gychwyn am hanner wedi 5 a mi fydd hi'n fyw yma efo ni ar sgorio. Eason ydy'r rhif 10 yn fanna gyda llaw. Dy'r un, da ni'n edrych ymlaen yn eiddgar i weld. Os yn dod efallai Sean a dydy o wedi symud i'r uwch gynghrair, o ystyried i record o yn y cyngreiriau gwahanol. Fel o'n i sôn, ennill darchafiad gyda Llanelli llynedd, a hwnna ni'n meddwl falle, wedi fel chwaraewr sydd wedi sgorio siwt gymryd y goliau, a fel o'n i sôn, ennill chwaraewr y tymor yn y de. Wedyn, ti sy'n profi di hunan ar y lefel uchaf. Dwi yn synnu bod ei heb mynd lan gyda Llanelli. Falle bod yna rhesymau personol, falle bod y gyffaware bach fwy lleol, a mae chwarae yn Cyngor y De yn galluogi ti fel chwaraewr i wneud hynny. Felly mae'r cwestiwn yn byti hynny, ond sy'n ni dal yn licio, sy'n bersonol chwarae ar y lefel uchaf, jyst i profi di hunan. Wedig yr oedran mae'n dod ato nawr. Luke Bowen yn un arall oedden ni'n trafod cyn y gêm yn dod mae o yn chwarae i Trefelin sydd yn ail y tu ôl i Cambrian yn Cynghrair y De. Felly un arall sydd wedi penderfynu. Mae o'n bach yn hyn wrth gwrs. Mae fe wedi profi hunan ar lefel uwch gyngor Cymru gyda nifer y clybiau lle Aberystwyth yn un. Felly mae Luke yn chwaraewr sydd wedi profi hunan ar y lefel uchaf nawr yn War teg yn ein arbennig o dda yn Cyngor y De, dath e Llansawel lan hefyd wrth gwrs, felly chwaraewr sydd yn dod tuag at diwedd i yrfa i ryw raddau a nawr yn chwarae yn Cymru y De. 10 munud o'r gêm wedi fynd a swn i'n feddwl bod Liam Williams
y barbwr sydd yn reolwr a'r Cambrian yn ddigon bodlon efo fel mae pethau wedi mynd ar hyn o bryd. Maen nhw yn rhoi gêm i'r Barri so ddim amheuaeth o gwbl o hynny. Morgan Davies sydd yn cael ei ddewis yn y gôl yn y gystadleuaeth yma. George Ratcliffe sy'n y gôl i'r Barri fel arfer yn y Gynghrair. Mae o ar y fainc yn yma. Jody Williams yn ei gadael hi. Dyma Joe Woodford at Danny Birch. Jones. Woodford. Gyfforddus mewn meddiant, mae rhaid dweud yn dydyn. Rhaid y beir wrth i ni wneud hynny. Ond ie, cyfnod o cadw meddiant, fydd y ddoi dîm yn trio wneud hynny. Barri fel yna, fi credu bod nhw'n jyst yn gweud, reit, ni gweld beth ni chi gallu neud, beth yn union yw'ch siat chi, falle trio gweithio chi allan fel game o chess, ond digon cyfforddus mewn meddiant am gyfnod fyna. Esbiwch lle mae Ieuan Owen, rhif 9 yn fan hyn, y blaenwr, mae o'n ôl bron ar ymyl i gwrt Cosby hun. Yr blaenwyr yn ôl. Wel, dyna beth mae'r ymod e'n neud. Mae rhaid i ddod yn fyr mwyn trio deni'r bêl. Does dim ffordd allan efo'r gwynt mor gryf ag yw i ma hyn o. Thomas. Edrych am y bat yn oed o. Not ar bêl gael ei lledu allan edrych am cydi hi. And Taylor Jones. Eich o'r rhai gymryd an bedair ar 15. Wel, cymryd an 15, 16, 17 ag 19. Taylor Jones. Dyna'r rhediadau mae Barri moyn ddo. Cydi lawr y chwith a wedyn George ar yr asgell dde. Maen nhw wastad yn fodlon wneud yr rhediadau yna i Barri. Williams ar crisiau dau ochr ewyr y Barri yn mynd yn ffordd i gilydd yn y fan yna. A mi fydd hynna'n rhwystredig a Mikey George yn un ohonyn nhw ar y rhediad na i fewn o'r ochr dde mynd ar draws Ieuan Owen. Ie, bron yn cymeryd i safle fe, bydde ti sef, falle George dys i sefyll allan. A fel dwi'n gwybod, sef wedi cadw i safle, bydde'r bêl wedi dod ato fe, ond wneud y penderfyniad i wneud y rhediad yna, lle oedd yr ymosodwr hefyd. Richards ar y peniad. Jared Wright sydd yn gwisgo rhwymyn y capten i Cambrian. Cambrian yn clydach oedden nhw tan y flwyddyn dwytha. Ac bellach yn Cambrian United. Cody Williams. Mi oedd yr opsiwn yna iddo fo, ond oedd, ond mi oedodd. Yr cyfle wedi mynd o Barton. Siawns bod wedi cael ei wthio di ar y bêl y fanna gan y rhif 6 Woodford. Nothing to see here. Yn debyg bod y dyfarnwr hoffi roi cerdyn i melyn, ond yn penderfynu gadael y bêl yr chwarae i fynd fyna. Diddorol. Yndi, Mr McInch wedi cadw i gardia. Mae'n hoffi dangos nhw fel oedd Malcolm yn ei galw nhw ers dalwm efo fatha toster i boced o'r cardia'n popio allan. Nid heno. Jones. Mae Williams. Taclus iawn, chwarae teg gan Cambrian. Chwarae efo hyder fan hyn. Chwarter awr o'r gêm wedi mynd. Da ni'n disgwyl y gol gynta. Taylor Jones. Bêl yn gwiro. Oddi ar Callum Seintiau, mae'r chwarae'n parhau. Mae'n gyfle fanna falle i Mr McInch i rwystro pethau. Ddo'n anaf i'r pen i Callum Seintiau. Dyma Hulbert. Hulbert yn dda fyna. Dal y bêl lan a dod yr chwarae mewn i
canol cab, y Barri, arbennig. Elliot Richards. Dyma Hulbert, unwaith eto mae o'n redwr parod iawn yn tydi Oli Hulbert. Ie, fe a Owen, maen nhw'n bertneriaeth arbennig o dda, ar ddoi nhw fel y tîm Sôn-Bryn yn fodlon wneud y rhediadau yna. Seintiau weld yn iawn. Rownd Gynderfynol, Cwpan Nathaniel MG. Blaen clydach yr Rhondda. Di lleoliad y gêm a mi fydd yr enillwyr yn herio'r Seintiau Newydd. Mis Chwefror fydd honno. Ac ar hyn o bryd mae'n anodd iawn gweld ar y darogan pa un o'r ddau dîm sydd yn mynd i gyrraedd y ffinal na. Mae clydach ar frig yr ail haen yn y de yn rhoi gêm yn sicr yn fan hyn i'r Barri sy'n seithfed yn uwch Gynghrair Cymru. Torf bach dda yma fyd, o ystyried ar y moda. Ie, war teg. Pawb wedi dod allan yn y tywydd garw yma. Ond wedi sôn, i fod yn deg, mae Cambrian maen nhw... Maen nhw'n dîm fydd ymharau gyda hyder, o'r ffaith bod nhw ar dop Gynghrair yn de. Felly fi yn disgwyl i'n rhoi gêm i'r Barri. A mi'n credu bod am falle cwarter awr cyntaf yma, ddoi dîm i ryw radd yn jyst yn trio gweithio hunain allan, gweld lle mae'r gwendidau. Wel, mae Cambrian ar rediad o 5 gêm heb golli yn y Gynghrair. Maen nhw wedi ennill 6 o'r 8 dwytha ym mhob cystadleuaeth. Ac wrth gwrs mae hynny yn creu hyder yn tydi. Dylan Edwards di hwn efo'r gic gornel. Yna 5 mewn glas gola yn disgwyl am y croesiad a'r capten oedd yna Jared Wright. Mi oedd hwnna'n gyfle heb amheuaeth. Ie, pawb o amgylch y gôl geidwad a falle beth o pawb yn disgwyl fod y croesiad na hefo'r gwynt yn mynd i ddod mewn i'r blwch bach a creu hafoc i'r gôl geidwad, ond oedd hi just allan o'r blwch bach fyna, felly chwaraewyr yn rhedeg tu ôl i'r bêl yn lle yn mynd at y bêl fel petai. Mae Ellis Williams o fan hyn yn gorfod mynd i gael triniaeth. Do'n i'n ysdi weld y fan Sean, ond mi oedd o'n awgrymu bod na daflu Penelin. Ni ddim wedi cymryd rhyw gnoc i'r wyneb yn rwla, ond yn sicr o'na sgwrs rhyngtho fo ag Alex McInch. Bod na Penelin wedi cael ei defnyddio. Ddifyr gweld honna eto. Ar ei lawr i 10 dyn dros dro, dyma Callum Seinti. Yn gweld Ellis Williams yn derbyn triniaeth, ia, i ardal y geg yn y fan yna. Hulbert. Richards. Will Richards. Donny Barton yn methu cadw'r bêl ar dir y chwarae. Ac os ai y 20 munud ar y cloc. Di sgôr. Donny Barton yn taro'r postyn i'r barad i'r gosa. I'r Barri dylwn i ydy'r gosa da ni wedi dod at gôl hyd yma. Birch. Troi yn ôl at Josh Allen. Hulbert. Dyma mae Hulbert mor dda'n i wneud, ynddo. Mae o'n dal y bêl i fyny. Mae yn ceisio rhyddhau chwaraewyr fel Ieuan Owen. Magidson, Ben Magidson. Dyna'r tro cyntaf da ni wedi enwi fo hyd yma. Elliot Richards. At Oli Hulbert. Camilltir yr awr yn wir hyn o bryd yn ganol ca. Sy'n un dîm trio cael y trwr ar y bêl. Cydi hi.
Ben efo Edwards. O, Edwards yn gred yn gampus yn fan yna, Dylan Edwards. O, mi nath o dda. Wel, wythnos i heddiw. Cwpan Cymru fydd yn derbyn y sylw. Met Caerdydd yn erbyn Caernarfon yn y 4edd rownd. A mi fydd honno y darllediad yn cychwyn am 20 munud wedi 5 ar S4C. Fydd hwnna'n gêm dda? Tipyn o gêm fydd. Fydd gêm dda. Cwpan Cymru yn agored iawn tymor Embryn. Yndi. A lle yn Ewrop wrth reswm yn de, Siôn. Wrth gwrs, drws nes, wrth yn ymyl ni fan hyn, mae Iwan Lewis yn sylwebyn Saesneg ar oswch efo'r Gymraeg, wrth gwrs, ond mae Iwan Lewis efo Saesneg yn sydi. Ac oedden ni siarad efo cyn y gêm. Oedd o'n ofnadwy o hyderus, nag oedd? O'n i ddim na, pan oedd ti siarad efo ti Cwpan Cymru, ond... Ti'n be, O'na ryw... O! Honna i rwyd, o'n i'n meddwl am eiliad bod honna yng nghefn y rwyd. Dewch i ni weld ti eto. Wel, dwi'n meddwl na bron gol i rwyd i hunan. Oedd i fynd y cyffyrddiad off ar amddiffynwr George, dwi'n meddwl, ar cyffyrddiad diwetha. Mae'r Barri fyna. Ond yn ôl at Iwan cyn y gig gornel yma, o'na i oedi. A gofyn i ddod i fewn. Ond i'n ôl at fo wedyn. Hanner ffordd, ac osau at hanner ffordd drwy'r hanner cynta. Bêl ddofn na honna'n wastraffus. Felly, awn ni'n ôl at Iwan Lewis. Mae'r ail waith nawr, mae'n siomedig o'r gig gornel. O, da ni'n cymryd eto. O na. Mae'na ryw chydig o draffaeth y fan hyn. Cydi hi, dwi'n credu, oedd yn cael ei dynnu ffwr. Mi oedd y capten Jared Wright yn ei chanol hi. A mae Liam Eason yn cael ei Liam Eason ac Owen Cydi hi sydd yn cael y bregaeth gan Alex McKench. Eto dyfarnu dan fan'na. Just tawelu pethau. Nhw'n dîm eitha cyfforol, Cambrian. Mae Barri yn dîm mowr cyfforol. Maen nhw'n hoffi fod yn gwynebau tîmau. Dyn nhw ddim yn becso am y safon, felly neu falle bod nhw'n chwarae ar lefel uwch. Maen nhw'n fodlon mixo i lan, fel maen nhw'n gweud. Bêl yn dod i mewn ac allan ar ei hunion. Sôn am Gaernarfon, siomedig iddyn nhw neithiwr yn ebyn y Flint, ond yn ei 4 gêm dwytha, Siôn, yn y Gynghrair. Maen nhw wedi colli yn ebyn y Seintiau a 3 gêm gyfartal yn erbyn tîmau sydd yn y 3 isa. Felly, maen nhw angen newid rhywbeth cyn sadwn nesaf, yn dydyn? Ie, a dwi'n disgwyl nhw hefyd ennill y gêm yna. Maen nhw'n dîm da, maen nhw'n garfan. Sy'n ni'n gweld y cyfle yma. Bêl draw dyma Dylan Edwards. Edwards! A'r cliriad oedd hi ar y llinell. Dwi'n credu mae Will Richards oedd yna. Ond mae'r bygythiad dal yna. Bêl yn cael ei chodi nôl i mewn gan Woodford. Ac Cambrian yn bygwth o fan hyn. Ie, croesiad arbennig o dda. A wedyn Edwards yn dod ar y postyn pella. Bach o cic hosan, ond ti falle disgwyl i rhywun fel Eason neu Bateman i fod ar diwedd honna i cymeryd mantis. Mae'r gwynt yma, mae'n anodd i bobl sy'n gwylio hon ar teli, mae'n anodd disgrifio pa mor anodd yw'r amodau. Wel, ddilia'r tafliad yma ddangos hynny. O, na awgrym o lawion fan yna, mi darodd y bêl yn sicr yn erbyn braich Will Richards. Edwards. Edwards nid yn dda i cadw'r meddiant. Dyma Taylor Jones allan at Cody Williams. Tacl dda gan Cydi hi ac yna'r drosedd ar Ieuan Owen. A Cerdyn Melin cynta y gêm i Josh Allen. Tybed oedd hon yn gic o'r smotyn, Siôn? Ie, Richards just gyda'r capten Wright bach yn agos. A ti'n gweld mae fe'n glanio ar ei lawe. Dwi ddim yn gwybod lot amdani, achos mae fe'n ddall i fflight y bêl fyrta, achos mae'r Wright reit o'i flanau, felly dwi'n meddwl bod oedd wedi bod yn cic o'r smotyn hallt i'w roed, felly penderfyned iawn gyda'r dyfarnwr. Dyma ni'r Cerdyn Melin eto. Oedd o'n hwyr. Mae'n agos at y bêl ac Josh Allen felly. Cynta i fewn i lyfr y dyfarnwr.
Bêl rownd y gornel gan Ieuan Owen. Nôl at y gicr smotyn neu nad oedd yn gicr smotyn. Dwi'n meddwl beth sy'n rhwystredig i gefnogwyr a sylwebwyr ydy anghysondeb de. Fysa honna wedi cael ei rhoi efallai gyn ddyfarnwr arall. Ydw i'n fod yn anheg? Oed. Fi deall yn hollol beth ti'n gweud, ond ti'n cyfer mewn i ystyried lle mae lawe. Mae lawe bach yn uchel, a'r amodau amgylch hynny, y ffaith bod e'n hollol ddall i lle oedd y bêl yn dod o. Felly, ydy, mae fe'n bach o greu area fe hwnnw'n gweud, ond fi'n deall yn hollol beth ti'n gweud, Bryn. Ac o'r diwen ei ddeud be oedd Iwan Lewis yn y sgwrs, ond na be mae'n ei di glint yn Gymraeg yn ei lygad o. Pan nes i ofyn, edrych ymlaen, a nath o fynd, dw. Ddim yn hollol hyderus. Na. Fi am ryw reswm, fi'n ffansio Met Caerdydd i cyrraedd y ffeinal o leia. Dyn nhw heb fod yn ffeinal Cwpan Cymru, braidd yn siŵr bod fi'n iawn gyda'r ystadegyn yna. Am ryw reswm, gyda'r tîmau sydd wedi ymadel ar Cwpan, falle cyfle i tîm fel Met Caerdydd. Wel, mae pen y bont dal i mewn, dydyn? Mae tîmau da dal mewn, ond mae yna gyfle nawr i tîm fel Met, neu Gaernarfon. Sicrhau lle o leia yn y ffeinal, cael diwrnod allan. A mae'r ddau sydd ar frig y Gynghrair, sef yw'r Gynghrair Cymru, y Seintiau Newydd a Cwpan. Mae nhw wedi yn y chwarae fan hyn. Mae nhw allan. Felly mae Barri dal i fewn. Felly mae fel ti'n dweud, Sean, mae yna dima da dal i fewn. Dyma'r digwyddiad. Ouch. Rhaid o'n clwb yn boenus, jyst yn jarod y gefn. Ti'n cwmpo reit ar y cefn. Danny Birch. Oedd o. Di sgôr Cambrian United dim y Barri. Tref y Barri dim. Mae'n gêm bach ddifyr i weld ti'n ôl i'r gôl i'r chwith fanna hefyd. Beth yw'r sgôr? George. Mae'n drodd ar 6 einiog yn y fan yna, ond allan o hi. O Iolas gellwr wedi bod yn dawel i'r Barri, nid fel arfer dyn ni'n gweld i'r rhediadau nhw, a dyn ni'n gweld nhw'n mynd mewn i'r gwagle yna. Yn cweith falle oherwydd maen nhw'n chwarae'n erbyn yr amodau. Yn y hanner cyntaf ddim yn cael y cyfle, felly gwelwn ni mwy yn yr ail hanner. Ta bod oedd hynny'n ffactor yn ymhenderfyniad Steve Jenkins o ran yr 11 oedd yn cychwyn. Cic hosan gan Ieuan Owen. Ac o bawb i'r bêl ddisgyn iddo fo. So chi'n disgwyl bys o fo wedi cael cysylltiad iawn ar hwnna. Cymeryd y cyfle ar ei drod ddefe, tu allan i drod ddefedd yn triol. Mae hwnna'n sgil eitha anodd i cyflawni. Cambrian ar o flaen camerâu sgorio am y tro cynta yn ei hanes nhw. A'r tro cynta hefyd, Sean, i Rownd Gynderfynol Cwpan Nathaniel MG gael ei ddarlledu'n fyw ar sgorio. A da ni'n ffodus ystadegyn arbennig o dda fyna, Bryn. Ti'n cael dy fwyd o'n dda. Ac os ai as hanner awr o'r gêm wedi chwarae. Ac mae Cambrian. So gêm bocsio ar bwyntiau, swn ni'n yma bod Cambrian dwtch ar y blaen, Sean Redydd. Fi'n cytuno. O'r rhan meddiant, o'r rhan chwarae'n hanner y Barri, maen nhw'n sicr wedi cael rhan fwy o'r ystadegyn fyny fyd. Cyfle da hefyd. Peth pwysig yw'r sgôr yn y bocs ar y ochr dde fyna. Josh Allen dros y llinell fan eto. O bellter. Oedd ei droed o dros y llinell o billtir yn y fan yna.
Sy'n syndod nad ydy'r dyfarnwr cynorthwyol yn... Ie, sa'i siwr. Maen nhw'n edrych yn o de. Ie. Williams. Cei cosan gan Jared Wright. Steve Jenkins. I weld yn fyna. Be fydd yn trwy feddwl o? Fydd o'n hapus? Fodlon? Wel, ie, dibynnu eto ar y tactegau ywys, chwarae yn erbyn fel o'n i sôn, chwarae yn erbyn y modau yn yr hanner cyntaf, cael swydd wedi wneud, pido ildio, a wedyn chwarae gyda'r amodau yn yr ail hanner, a gobeithio y goliau yn dod. Bateman ar cliriad. Chydig dros hanner awr di chwarae, Sean, a dwi'n meddwl bod ni di trafod neu di enwi Liam Eason. Ddwywaith? Ie, mae fe yn chwarae mewn rôl, mae Bateman, fe sydd yn rhedeg y llinell flan, fe sydd yn creu y hafwc yn amddiffyn y Barri. Eason yn rhyw reswm, mae fe'n chwarae jyst tu ôl, falle mae hwnna'n dacteg, mae Cambrian wedi penderfynu mynd gyda heno. Ond y sicr Bateman sy'n creu y hafwc o'r rhan amddiffyn y Barri. Chwaraewr y tymor yng Nghynghrair y De fel y ti'n sôn gynharach, Sean. Ac yn cipio'r esgidair hefyd. 7 gôl ar 20, dyna fo. Camrioli fanna. 7 gôl ar 20 mewn 29 am ddangosiadau. A fel o'n i'n deud eisiau y tymor yma, 14 o goliau mewn 14 o gema. Lwcus yn un, bod ydym yn cael cerdyn melyn. Oes mae'n awgrym o'r Benelin, fan hyn eto yn does. Dwi'n meddwl i Ben yn diwedd, mae Ben Elin hefyd yn uchel. A mae eich bod y action dy mewn fyna, o na, sy'r ymhen i'n dal na, dim yn ymhen Elin i. A Mr McInch yn penderfynu nad oedd na gerdyn i'w ddangos yn y fan yna. Un cerdyn hyd yma i Josh Allen, rhif 11, Cambrian. Joe Thomas. Da gweld hefyd, Sean, bod Steve Jenkins wedi cynnwys Joe Thomas heno. Dim di chwarae yn y Gynghrair oedd hwnna yn gamgymeriad gyda fo. Yna gyfle fan hyn i'r tîm cartre. Jody Williams oedd yna. Ond yna Callum Seintiau ar cliriad. Hynny wedi sôn ddigon hawdd i Steve Jenkins ddod â George Ratcliffe i fewn yn y gôl ar gyfer y Rownd Gynderfynol. Ond mae wedi dewis cadw ffydd a bod yn dirngar i Joe Thomas. Ie, ti gweld hwnna lot mewn uwch Gynghrair Cymru, falle bod uwch Gynghrair a Lloegr yn mynd i weid. Ti'n gweld rheolwr yn penderfynu reit. Falle ti yw'r ail hain o ran y gôl geidfa, neu sgellwr neu bynnag. Ond ti sy'n mynd i cael y cyfle yn y cwpan. Ti yw'r dyn os nag wedi cael rhyw fath o anaf. Ti sy'n mynd i mhwario fyna. A felly, i ryw raddau dwi'n hoffi'r y penderfyniad yna bod ti'n cael y cyfle, y rhediad yn y cypanau yma. Ond yn sicr Ratcliffe fe yw'r gôl geidfod cyntaf ar yr rhestr. Sa'n credu bod yn rhy iachus fan hyn, ti'n fawr. Mae wedi cael fwy o wad i'w ben yna beth mae'n meddwl, achos cododd e lan, a nath e jyst cymeriad 2 neu 3 cam am ei nôl. So mae rhaid i rhywun wneud y penderfyniad iddo fe os yw wedi cael tipyn o wad i'w ben. Ie, Elliot Richards sydd mewn chydig o draffaeth y fan hyn. O ran Mae Barri, yr opsiynau, wel, Ratcliffe oedden ni'n sôn dan o fanna sydd yn y gôl. Daniel Smith, Joseph Bainon, sydd yn hogiau ifanc. Josh Bernard, mae o, sa fo'n gallu slwtio fewn i fanna, efalla. Josh Bernard. Jack Thomas, Morgan Wigley, mae o'n opsiwn mwy ymosodol y chwaraewr sydd ar ymthig o Gaerdydd, ac Keegan Saunders. Yn ei di, mae yna fainc ifanc iawn y fan hyn. Felly, tasa. Yn di Elliot Richards. Ie, fi'n credu bod e mewn trwbl, ti'n meddwl. Fi'n credu bod wedi cymeryd fwy o ergyd i'w ben, na beth oedd e'n meddwl. Mae yna gyfergyd yn fan hyn, mae rhaid nhw fod yn ofalus iawn mewn sefyllfa fe. Does pan mae yna fi'r pen. A mi oedd o'r cefn hefyd yn dweud, oedd o ddim yn disgwyl, oedd o'n ymwybodol ohono fo.
Allith fod yna chydig o whiplash neu beth efallai. 10 munud i fynd tan yr egwyl mi fyna. Dipyn o amser yn cael ei ychwanegu. Gwpl o anafiadau wedi bod. Owen. Mikey George. Nath methu cadw'r bêl ar dir y chwarae. George ar y peniad. Woodford. Right. Eason. Ymlaen at Jody Williams. Ac Cody Williams. Ac Will Richards yn gwarchod honna allan. Morgan Davies ar cliriad. Cody Williams methu cadw'r bêl ar dir y chwarae. Right. Mae'r bêl jyst yn llithro dros yr wyneb ar gau. Trieg ac yr glaw. Mae'r bêl yn symud sydd o. Cam y gyfathrebu yn y fan yna rhwng Wright a Woodford. Coldut. Sa'n i bod yna wedi mynd. Mi drychodd i lawr yr ystlys ar y dyfarnwr cynorthwyol. Mi ofynodd o'r cwestiwn ar chwarae'n parhau. Williams. Elliot Richards yn ôl ar y cae chwarae. Cydi hi ar bêl, jyst yn cael ei gwyro allan gan Cam Strenati. Dewch chi weld y digwyddiad yna eto, Sean? Ie, chos i'n credu bod Allen sy ar ben Elin mewn i ben Richards, a mae fe ar cerdyn melyn. Fi'n credu bod e'n dyn lwcus iawn i fod ar y caf yn hyn, achos pyn ti ar cerdyn melyn, dyna'r peth diwetha ti angen neud. Ti o dan trwy'n y dyfarnwr, a mae fe'n cael tipyn o glec i'w benne, a mae fe'n dyn lwcus iawn i sefyll ar y can yma. Ydy, cytuno yn llwyr, Sean. A dyna oedd chwaraewyr y Barri yn gwneud y pwynt wrth Mr McInch. Ond Mr McInch, allaf fod ddim bod dim agosach at y digwyddiad. I benderfynodd o. Nad oedd hwnna yn heiddi cerdyn melyn arall. Dim VAR wrth gwrs. Ond mi fydd yna o fi Sion ar ymlaen yn uwch Gynghrair Cymru. Sbio ymlaen at hynny, Sion? Ie, gewn ni weld, we. Gewn ni weld. Ie, mi fydd yn ddiddorol iawn gweld yr ardrawiad a'r rediad gêm. Wan ta, Ieian Owen all o gadw'r bêl ar dir y chwarae, mod i llwyddo i wneud hynny, a mi oedd angen y cliriad gan Taylor Jones. Neb i fewn yn manteisio ar hwnna i'r Barri. Seinti, mewn gawr yng nghanol y cae, Danny Barton. Owen cydi hi. Dylan Edwards. Chwaraewr canol cae, ond yn gwneud i ddyletswydda am ddiffynol. Ac yn ei gwneud nhw yn gampus. 5 munud o'r hanner cyntaf yn weddill. Ie, Edwards, mae fe'n gyflym yn yma. Falle bod wedi cael ei roed fyna i wneud swydd, achos mae fe'n... Hulbert! Crymanu'r bêl. Ia, mae o'n dangos be oedd o'n bwriadu i wneud i chrymanu hi.
Helbert yn siomedig, ond ti'n gwybod yn union be mae'n trial wneud, just crymanu ddi'r prostyn pella, defnyddio yr amddiffynwr fel shield, fel petai, ond ddim cweit yn cael y curl oedd angen anodd i fynd mewn i'r gornel bella yna, ond cyfle da gan Helbert fan Mae'r Barri. Will Richards yn ildio y tafliad. Allen sydd yn ffodus i fod ar y cae. Josh Allen wedi gweld cerdyn melyn. Ac yn ffodus i beidio gael yr ail un am y ben ar Elliot Richards. Morgan Davies. Golwr Cambrian wedi cael hanner cyntaf digon cyffyrddus i dyma, Sean. Blaw mae cyfle yna gyda Helbert, nath ddim bwrw'r targed. Dwi'n wedi cael lot i wneud o. Do, mi nath Barton, Danny Barton daro'r postyn. Ond o ran arbediadau. Dyma Morgan Davies wedi cael un arbediad. Gynnar yn y gêm. Yn cyfiwch Nos Lyn sgorio. Holl uchafbwyntiau gêm ar penwythnos, gêm ar JD Cymru Premier Neithiwr. Hynny ar S4C am 5:20 ac sallwch chi'n aros tan hynny fydd bob dim ar sianel sgorio ar YouTube. Ellis Williams ar tafliad. Golwr Joe Thomas yn galw am hwnna. 2 funud a hanner tan yr egwyl. Be fydd y sgwrs ar yr egwyl i ddechrau cychwyn, Sean, gan Liam Williams. Oeddwn ni am chydig bach wrth i Cody Williams gael ei creisiad at y postyn pella. Be fydd sgwrs Liam Williams, rheolwr Cambrian ar yr egwyl? To be, siomedig gyda'r bêl mewn yn y marn. Maen nhw wedi cael un mewn i sefyllfaoedd arbennig o dda, ond mae'r bêl diwetha neu'r croesia ddim wedi bod o'r safon fydde ti'n disgwyl ar y lefel yma. Digon hapus bod nhw heb ildio, wrth gwrs, yn y hanner cyntaf, ond mae'r ymwodau wedi bod gyda nhw. Maen nhw wedi bod yn gystadleuol, maen nhw wedi bod yn digon heriol hefyd. Felly, mwy o hynny, wrth gwrs, o rhan tîm Cambrian. O ran y Barri wedyn, ti'n disgwyl i falle pethau agor lan lefel ffritrwydd a dyn ni wedi sôn hefyd am mod ffaith bod y gwynt dal yn chwyrlio yma, felly bydd y mantes y gwynt gyda'r Barri a bydd hwnna'n ffactor. Munud a hanner o'r 45 wrth pas lac allan am dafliad. Ac ydyn ni ar y ffordd i gicio o'r smotyn. Nawr te. Ie. Gynnar i weid, fi'n gwybod Bryn, ond mae golwg gêm gigio'r smotyn gyda ni ar hyn o bryd. Oes. Helbert. San yna i lawr wrth ymwyl i ffer efo. Hawdd iawn adnabodoli Helbert. Bêl hir. Yn edrych am Liam Eason. Seintiau. Mor gry, mor awdurdodol yng nghanol y cae. Fawr ddim yn mynd heibio i Callum Seintiau. George. Ar frys. Da ni yn yr hanner munud ola. Bêl yn ôl a George. Oedd angen croesiad gwell yn fanna'n doedd. Ie, ni sôn am Cambrian, falle bod y safon y croesiad neu'r bêl diwetha mae'r blwch ddim digon dda. Chi wedi gweud yr un peth ar y Barri hefyd. George wedi cael ergyd fyna. Stamp, dwi'n meddwl. Dyfarnwr yn caniatáu hwnna fynd. Mae wedi ceisio chedl i'r chwarae redeg yn dydy, Mr McInch. Da ni fewn i 2 funud sy'n cael ei ychwanegu. Syndod am ond 2. Mae George dal yr lawr. Yna digwyddiad, Sean. Wrth o...
siŵr hollol. Bydd lle bod wedi ti rolio i bigwr. I ffer. Ie, dwi'n mynd am yna, dyna nath o'n de, troi i ffer. A nes i gam ar dyfarnwr, Doctor McKinch. Doctor McKinch, ydio. Doctor Alex McKinch. Birch ar trafliad i'r George ar peniad o'n ta. Dyma Ieuan Owen. Droed ar Ysbardyn. Gael allan as Oli Hilbert. Da ni fewn i'r funud ola. Yr ail funud o'r ddau sydd wedi cael ei ychwanegu. Hilbert. Hilbert o'n cael cario'r bêl yn bell at cydi hi. A mae'n mynd am gig gornel. Cyfle ola yr hanner cyntaf o bosib. Cyfle ola i'r Barri, troi hon mewn. Hilbert yn ein dda, rhediad cryf. Hon fydd, sy'n ni'n meddwl, chwarae diwetha'r hanner cyntaf. Os allan nhw'n ffindo pêl. Ie. Dydy'r system aml bêl ddim yn weithredol fan hyn, wrach gan nhw fenthyg un o'r gêm na tynol i'r gol o fan cwr. Elliot Richards, mae o'i weld yn holliach ar ôl yr ergyd gafodd o i gefn i ben gan Josh Allen, chydig o funud yn ôl. Da ni wedi chwarae'r 2 funud dros y 45 a ma hi mewn. A Will Richards sydd wedi roed y Barri ar y blaen. Y cawr o'r cefn. Ergyd i Cambrian ar y regwyl. Gobryn bod amser i ail gychwyn, Sean. Wel, ni sôn hon fydd gic ola'r hanner cynta. A Richards, fel ti'n sôn Bryn, jyst yn cael ei ben i fi. Mor syml o hynny. Ys dim rhaid i fe wneud dim byd arall. Mae safon ar y croesiad yn arbennig. A na i gyd mae fe goffo wneud. Rhoi'r ei ben tuag at y bêl. Tor calon i Cambrian. Achos honna fydd gic ola'r hanner cynta. Mae Will Richards i gôl gynta yn y gystadleuaeth i ail gôl y tymor hwn. Ac wel, mae'r sgwrs ar yr egwyl wedi newid yn llwyr mewn amrantiad. A ddyliwn ni y bydd Dr McKinch yn chwythu'r Cwpan. Unrhyw eiliad. Bod i'n fynd o rhyw funud arall yn gyfle. Bêl dal ar dir y chwarae. Yna rwan. Wel, ergyd i Cambrian. Ergyd go iawn. Yr amser gorau mae'n debyg i'r Barri sgorian, yr amser gweitha o ran y tîm gartre. Bêl hir unwaith eto. Jared Wright ag Oli Hilbert. Ben y fanna. Barra'n parhau. Ie, fi'n gwybod mae'r dyfarn yn mwynhau hynna'n gormod, efo. Dyna ni. Cwpan ola ar derfyn yr hanner cynta. Do'na ddim golwg bod yna gôl yn mynd i ddod. Tan yr eiliadau ola wedi 47 o funudau. Cic gornel yn cael ei chrymanu mewn gan Elliot Richards. A'r cefnwr Will Richards yn rhoi y Barri ar y blaen. Yma yn yr P Group 3G Stadiwm. A'r sgôr ar yr egwyl ydy Cambrian dim, y Barri 1. A rwan gawn ni weld uchafbwyntiau o'r Rownd Gynderfynol a chwaraewydd yn gynharach ar neuadd y parc rhwng y Seintiau Newydd a Llandudno. Nadine mewn at Jordan Williams. Mae Nadine wedi parhau a'i rediad. Ond mae Williams yn bwydo Marshall. A dyma Dan Williams yn rhoi'r Seintiau ar y blaen. Jordan Marshall yn croesi. Y bêl yn rhydd yn y cwrt Cosby. A Dan Williams yn chwaraewr canol ca yn ymateb gynta. Jordan Williams, dim cam sefyll. Jordan Williams yn glir. Hon fydd yr ail. Williams yn dyblu mantais y deilied. Am ddiffyn Llandudno yn gwbl sgwar.
Jordan Williams yn amseru i rediad yn berffaith, yn denu Sean Pearson oddi ar ei linell o gwmpas y gôl geidwad ac yna yn gosod y bêl i'r rhwyd. Cones yn oedi, a dyma Adam Stevens, y bêl y tasgu lan yn taro'r bar. O, mor anlwcus i Llandudno. Camgymeriad yn ganol ca, y bêl yn torri i Adam Stevens. Jack Edwards yn tasgu fyny i'r awyr. Y gic gornel mewn at y postyn agosa. Adam Stevens nôl i gynorthwyo yn yr amddiffyn, ond Clark ar yr ongl allan at Nadine. Dim cam sefyll unwaith eto. Jack Nadine! O, arbediad da gan Pearson. Oedd e lawr yn sydyn fanna. Ben Clark, brwydro i glirio! Chydig heibio'r postyn gan Callum Stevens yn reoli ar ei frest ac yna'r ergyd sydyn ar ei drod dde. A ddim lot yn ddi, ond Llandudno'n parhau i fygwth er i bod nhw ar ei holi o ddwy i ddim. Bêl hir, amddiffyn Llandudno'n sgwad, Jordan Williams, Williams mewn ar gôl. Arbediad da gan Pearson. Ond un pêl dros yr amddiffyn yn creu pob mathau o drafferthion i'r ymwelwyr. Methu ymdopi a chyflymdra Jordan Williams. Marshall mewn at Williams, yma Marshall wedi parhau a'i rediad a does dim cam sefyll yn erbyn Jordan Marshall. Marshall nôl at Williams. O, tackle wedi amseru dda, ond Jordan Williams yn crymanu'r bêl heibio'r postyn. Wel, does dim taw ar y cyffro yma ar neuadd y parc. Cyfle wedi golli fanna i Jordan Marshall yn mynd nôl ar draws y gôl yn hytrach na mynd am y gôl. Adam Stevens, dim cam sefyll, y blaenwr cryf yn gwibio mewn y cwr cosbi, ydyn gallu cadw'r bêl mewn, ydi wir! Pownell! O, cyfle da fyna i Jordan Pownell. Ond gwaith da gan Adam Stevens yn gynnar yn yr ail hanner. A mae yna res o chwaraewyr mewn glas yn y canol! A maen nhw wedi sgorio! A maen nhw'n cael eu heiddiant. A Callum Stevens sy'n penio Llandudno nôl i mewn i'r gêm. Yn dechrau'r ail hanner ar dan. Jack Nadine a Cones dros y gicrydd i'r Seintiau. Nadine yn croesi, bêl yn torri allan at Williams. Dan Williams yn edrych o gwmpas am gymorth. Cones sy'n croesi a'r peniad lawr gan Bodenham, a mae yna gam sefyll beth bynnag. Yn ceisio dod o hyd i'r postyn pella yna. Jack Bodenham, ond wedi crwydro i safle cam sefyll. Dros y gicrydd. Anthony Stevens yn rhwydo y capten, ond mi oedd e'n cam sefyll. Oedd y syniad yn un iawn, yn gorffen yn gelfydd heibio i Jack Edwards. Ond Lliman pen pella Ashley Davis yn byrhau y dathliadau. Mygei i Seintiau. Y glaw yn dechrau. Glawio fan hyn, a dyma Jordan Williams. O, wedi methu cyfle eiraidd. Cyfle gorau'r ail hanner i'r Seintiau. Ac i ladd y gêm efallai y prif sgoriwr Jordan Williams. Dyle fe di wneud yn well. Lan at Williams, Williams yn gryf. Chislevich at Dan Williams, dim cam sefyll. Williams yn y canol, y taro'r bar. Dan Williams yn mynd i hun. Waw am gêm yw hon. Adam Stevens mewn at Bennett. Bennett, mae Cadwaladr yn rhydd yn y canol i beniad etek at Adam Stevens. Adam Stevens yn fawr. Kick o'r spotting na. Wel, o'n i'n meddwl bod Alex Livesey yn rhoi y chwiban yn ei geg, ond yn newid i feddwl penderfyniad dadleuol tu hwnt. Stevens. Stevens mewn i Cadwaladr nôl at Bennett. Bennett o bellter! Arbediad gan Jack Edwards. Mae'r Harvey Bennett yn mynd amdani o bellter, yn gorfodi'r arbediad.
Peniad Jordan Williams at Cieslewicz gyda Holden yn rhydd. Holden i ennill y gêm o'r bediad ragorol gan Pearson. I ni wedi chwarae y 5 munud dros y 90. Mae Magei yn dod. Dyw Magei ddim yn ennill y bêl. A mae mewn i'r canol a draws â hi. Ac yna y gol bêl yn torro'r postyn. Jordan Pownell ar cyfle i ddod ar sgôr yn gyfartal. Gêm ryfeddol yn dod i ben. Perfformiad arwrol. Ond yn y diwedd mae Llandudno yn colli. Maen nhw allan o Cwpan y Gynghrair. We want to be in the Welsh Premier League, you know, that's obviously the ambition of us as a club. We want to get there, we're desperate to get there. Croeso I Barton's North Wales Stadium, cartref Tryffynon. Heno, dyn ni yma chwarae Llandudno, sef ar y funud mwy thebyg mae'r gêm mwyaf o'r tymor yn barod, lle maen nhw'n top, ni'n ail, lot o lygad ar y gêm heno, mwy thebyg, prawf o'n Gogledd Cymru yn edrych ar y gêm, so gobeithio bydd o'n gêm dda ac gobeithio Tryffynon ennill. 2 blynedd yn ôl pan mae'n ennill y Gynghrair, obviously, a ni ddim yn fyny. A ni'n gael y Tier 1 licence, ond blwyddyn yma, dyn ni mewn lleoliad lot gwell. Dyn ni gan TV gantri newydd i ddod fewn, a nath hwnna ticio bocs arall. Mae'r dugouts newydd i ddod fewn, stand newydd i ticio bob bocs efo'r seti dyn ni angen. A hefyd mae yna grant i fi mewn ar ôl dolyg i trio gael upgradeo'r cae a trio gwella y surface. Does na ddim amheuaeth felly na dyna ydy'r deheuad i fynd i fyny i uwch Gynghrair Cymru? Ia, dyn ni gyda 3 tîm yn gallu mynd fyny blwyddyn yma, dyn ni gyd yn ticio'r boxes yn iawn. So, bysedd gyd y croesi rwan bod ni yn gorffen yn y top 3. It's still really early on the season, but you know we want to get to the top of the league, as you know, and we want to stay there. So we want to put added pressure on them, and we feel like a win tonight will blow it right open. It's going to be interesting. There's a lot of hype around the league this year. There's a lot more eyes on it, and for us to be where we are again is, you know, is a huge credit to the lads. You know, we want to be in the Welsh Premier League. You know, that's obviously the ambition of us as a club. 14 years, we've been trying to get there. You know, we've had to go the long way round because there's no big investment and we're quite self-funded, and the goal is clear and we want to get there. We're desperate to get there, and I think the club deserves to be there. So, but we know there's a lot of hard work in front of us. But first things first, 3 points tonight, is it? Yeah, absolutely. Yeah. Hopefully we can do the business tonight and, like I say, get some momentum going again. The motivation's got to be looking at the table. Obviously, Holywell have consistently been in the top 4 for a reason, but we're fully prepared for the challenge that they're going to throw at us, and I think tonight will be quite a good test and try and show us where we're actually at. Holywell have a lot of strength, they have players that will get into most teams in the league, but so do I, so it's going to be a head-to-head game and we'll just see how it goes. Ail yn erbyn cyntaf felly a chyfle euraidd I greu argrafft y llifoliadau. Ond teg deud mae dechrau digon tanllyd gafwyd i'r gêm. Dim ond 3 munud ar y cloc a thacl ffyrnig Callum Stevens a Ryan Edwards yn gweld amddiffynwr Llandudno'n cael ei hel am gawod cynnar. Cyn I amddiffynwr Tryffynon, Ieuan Hewitt derbyn coch hefyd am ymateb i'r sefyllfa. Y 2 dîm lawr I 10 dyn felly. Gweitha'r ffaith fod hi'n noson oer, roedd pethau'n sicr yn poethi ar ffordd Halcyn. Rhagor o ddrama toc wedi chwarter awr wrth I Thomas Bibi lorio Adam Stevens yn y cwrt. A mae Cydwalydyr yn manteisio o'r smotyn wrth I Llandudno ymdrechu I ymestyn I mantais ar frig y tabl. Gair I gall ar yr egwyl ac roedd Tryffynon wedi deffro yn yr ail hanner, ond ymdrech Craig Linfield fan hyn yn syth at Michael Jones y golwr. Cyn I Adam Stevens fethu cyfle I ddyblu'r fantais I Llandudno lawr pen arall y cae, dim diolch, medda Danby. Gyda'r chwiban olaf yn prysur agosau, doedd Craig Linfield ddim am fethu hon. 85 munud ar y cloc a Tryffynon nôl yn y gêm, 1-1. Ond ar noson lle roedd na fwy o gerdiau coch na cherdiau dolyg, cafodd Gyta Williams I hel o'r maes am dderbyn ail gerdyn melyn. Dim cyfarchen y tymor gan y dyfarnwr y tro hwn. Roedd na un cyfle arall I gipio'r chiefpoint I Llandudno, ond Thomas Stevens yr eilydd yn methu cael ei hun at ddiwedd gicrydd Ben Mar.
Rhannu'r pwyntiad yr hanes felly, ond oedd hynny'n adlewyrchiad teg o'r gêm? Tough one, isn't it? Eventful, definitely. I'll be honest, I think we were the better side. We feel a little bit hard done by, obviously. It was a heavy pitch. It felt like the pitch was massive, but the lads dug in massively, and I think we shaded it, to be honest. And when we got the goal at the end there, before we went down to 9, I felt like we were going to get the winner. Holywell are no mugs, they're a good side, they battle hard. Wasn't much football played today, so there's never going to be much in the game, but I don't think Carrots had a save to make, to be honest, other than for the goal. So yeah, could have gone either way maybe, but probably a bit disappointed to not take the 3 points. They've been unstoppable, and tonight I think they've probably, if they're honest with themselves, they feel like they've got away with one there. Croeso nôl ato ni. Yma ar sgorio Rownd Gynderfynol, Cwpan Nathaniel MG yr ail Rownd Gynderfynol rhwng Cambrian o Gynghrair y De a'r Barri, sydd bellach yn 6 isa uwch Gynghrair Cymru. Cambrian dim y Barri 1. Y Barri mynd ar y blaen yn hwyr ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Dda ni o lia 2 funud i fewn i'r amser ychwanegol. Cic gornel ac Will Richards yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Dim newidiadau i'r naill dîm na'r llall ar yr egwyl. Ac am hynny, Sean Meredith, Liam Williams yn gyrru'n yn ôl allan a dweud, be, 5 munud, 10 munud, chwarter awr, a wedyn efallai newidiadau. Ie, do'n hallt yn y ffordd ath Barri sgorio bron i fod yn gic diwetha'r hanner, ond to cornel hwyr, a wedyn yn ein dda yn y hanner cyntaf, byd o ildio, a wedyn siomedig fel tîm bod ti'n mynd mewn i'r stafell newid na, gol i ddim i lawr. Ond yn sicr, ie, rhoi cyfle i'r chwaraewyr sydd wedi'n neud yn dda yn y hanner cyntaf, a wedyn falle dod â 1 neu 2 newydd mlaen. Ac os mae rwan da chi'n ymuno hefo ni, mi oedd yr amodau yn yr hanner cyntaf yn ffactor amlwg iawn a'r gwynt yn chwythu o'r chwith i'r dde. Mae weld o'n sod i gostegu rhyw chydig ar gyfer yr ail hanner yma.
Gawn ni weld weli ar bêl hir gan gapten y tîm cartre Jared Wright. Doedd hwnna ddim yn cael ei dal. Bêl hir ymlaen gan capten y Barri, Callum Seintiau. Na, dyn iawn, fi'n credu bod pethau wedi tywelu chydig o rhan y gwynt. Dal ychydig o wynt yn y ganghengen na ni gweld ni, ond dal yn ffactor y ffaith bod y mantis gyda'r Barri yn yr ail hanner yma. Davies. Bron a gildio'r meddiant. Taylor Jones oedd yn chwarae fo tân yn y fan yna. Rwan, mi fydd y tîm cartre'n gallu codi'r peli hir nad oedd y Barri gallu neud yn hanner cynta. Achos tydi'r gwynt ddim yn gymaint o ffactor yn yr ail hanner. Birch. Mae Cody Williams. Mae'r hogia tu nôl i'r gol di cael digon hefyd, Sean. Rydw i benni nhw. Amser yn gatre. Ie. Amser gwely. Tord yn gwylio'r uchelbwyntio ar Llandudno yn erbyn Seintiau Newydd erbyn Llandudno. Rwy'n dipyn o gêm i'r Seintiau Newydd. Anlwcus yn y marn i yn y diwedd. Falle pido cael gêm gyfartal a mynd o'n nhw i gigiau smotyn. Ond sicr mae Cambrian yn yr hun cwch fan hyn. Maen nhw'n rhoi gêm i'r Barri. Mae'n nes nhw i sefyll yn y gêm o'r hir o'n nhw'n gallu a gobeithio cipio gol fach i gymeryd i gigiau smotyn neu hyd yn oed ennill y gêm. Ie, Llandudno'n taro'r postyn ac yn hynod anffodus i beidio cael kicker smotyn. Oedd ni'n edrych o kicker smotyn. Right, yn sicr. Mikey George, Ollie Hulbert. Mae rhaid deud mae Jared Wright wedi delio'n arbennig o dda hefo Ollie Hulbert yn ystod y gêm. Cydi hi. Ni'n emma bod wedi mynd o ddi arwain cydi hi fanna, ond dyfanwr cynorthwyol ar yr ochr bellan anghytuno. Felly oedden ni'n deud yn fysa'r sgwrs wedi newid ar yr egwyl, Sean. Steve Jenkins i ddechrau, rheolwr y Barri, i dîm ar y blaen. Be fydda fod i ddeud? Ie, mae'n anodd rhywbeth pan tîm uwch Gyngor Cymru, ti'n wario tîm falle safon yn llain a ti, ond yn sicr mae rhaid i rhoi hyder i dy dîm di ennill y gêm, fi gwybod yn chwarae i ffwrdd y gatre, ond nhw yw'r tîm dylef o'n ennill y gêm a felly nhw yw'r tîm sydd yn chwarae ar y safon ucha. Badgetson, glirio hwnna allan sydd am dafliad, a swn i feddwl o ran Liam Williams, yr rheolwr y tîm cartre, mynd amdani ar ddechrau'r ail hanner, mae'n siŵr, ie? Ie, to be, fi ddim digon hapus, oedd yn y marn ni, o ti'n sôn am ornes focsio, ar pwyntiau bydde ti'n rhoi'r hanner cynta i Cambrian, ond dim fel am y PêL-DROED yn gweithio wrth gwrs, ond yn sicr maen nhw wedi bod yn y gêm, o'r rhan meddiant a chwarae PêL-DROED yn hanner y Barri. Felly fi'n siŵr bod e digon hapus o ffordd mae dactegau fe wedi ymdopi yn y hanner cynta. Mae pethau'n sefyll. Bron i 4 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Seintiau Newydd yn erbyn y Barri. Fydd Rownd Gynderfynol, Cwpan MG, yr ergyd yn dod i mewn. Ac Ieuan Owen. Sy'n disgwyl gwell y fanna, Sean? Oedd wedi gweld y gol geidwad a oddi ar ei linell a wneud y peth iawn yn y marn ni, ond ddim cweit yn medru cael yr uchder i mynd dros y gol geidwad a wedi mewn y gol, ond y penderfyniad iawn, ond ddim cweit yn cael y peth yn gywir o ran safon yr ergyd. Sef be llwyddodd Cory Shepherd i wneud neithiwr wrth gwrs i Hwlffordd. Gol y tymor? Mae'n chwaraewr sy'n chwarae yn y marn ni ar lefel gwahanol i chwaraewr eraill yn Hwlffordd sy'n amgylch. Fi siŵr bydda un o ddoi dîm yn uwch Cymru yn edrych ar Cory Shepherd fel rhywun i arwyddo. Os ni gweld y cyfle yna. Yep. Golwr Joe Thomas yn gwneud yn dda. Chwarae da gan Cambrian lawr yr asgell chwyth yma. Gweld y gwagle a wedyn mynd ar dyna'r gyfrinach, y bêl gynnar yn lle cymeryd y cyffyrddiad, fel ti'n gweld nifer o chwaraewr yn wneud. Pido cymeryd y cyffyrddiad, rhoi i mewn ar y cynnig cynta. Cody Williams oedd yn agos yn y fan yna. Allen.
Cam Strinati oedd y targed yr rhif 12. O, mi nath o'n dda i gadw'r bel ar dir y chwarae Strinati. Wel, na ddo, nôl Dr McInch. Hwna'n mynd allan. Nôl at Corey Shepherd. Ein cyd sylwebydd Iwan Lewis yn ôl at Iwan yn deud chwaraewr gorau uwch Gyngor Cymru tymor yma hyd yma. Ni ddim yn mynd o glas o ddŵr fe eto nes i pan i ddim yn y sgwrs na eto Bryn, ond pob gêm dwi wedi sylwebu arno a yn y prif rhywun sylwebu ar Holford, mae fe'n ben ysgwydd yn well na unrhyw un arall ar y can, yn wedig i dîm bersonol, ond hefyd y ffaith bod chwaraewr fel Iwan Lewis yn fel sy'n wen un o'r chwaraewr gorau yn uwch Gyngor Cymru, mae'n tipyn o glwb. Mae wedi chwarae yn erbyn rhan fwy yn nhw beth bynnag hyd y tymor yma. Wedyn mae o'n siarad o brofiad. Jared Wright. Yna yn gyrraedd Josh Allen. Yr unig chwaraewr ar gerdyn melyn. Ffodus fel nathon ni drafod yn yr harad cyntaf fod o dal ar y cae. Dda aml un wedi dadlau bod ail gerdyn melyn yn hyddiannol. Pinti yn cymeryd y gerdyn melyn gyntaf na, mae'n rhaid i fod yn ofnadw o falus. Oedd yn ysgeilwyr i gael ofnadw gyda'r benelyn na mewn i cefn y pen. A bydde wedi digon hawdd i'r dyfarn o roed y gerdyn melyn arall iddo fe. Mae'n un o'r rheiniant ydy, rhyw y feddylfryd, os bod o ddim wedi cael y cerdyn melyn cyntaf. Ie. Ynde? Ie, fi'n gwneud union beth i fe. Dyna fo. Chafodd o ddim. Ond mae yna dafliad hir, Josh Allen sydd wedi mynd draw. Nag oes, dydy ddim yn hir. Nawr i geith o gyfle. At y postyn pella mi oedd Wright, oedd hi fymryn y tu hwnt iddo fo. Will Richards ydy'r amddiffynwr. Will Richards sydd yn nildio'r gig gornol fo. I gol o sydd yn gwahanu y tîma o gig gornel o'r pen yma. Fymryn cyn yr egwyl. Mae'r dynion mawr i gyd i fyny i'r tîm cartre. Cody Williams fydd gyrymanu thon. Swn i'n meddwl bydd o'n anelu am y trawst. Mae'n un ddofn y tro hwn o'r peniad gan Wright! Honna ddiar y llinell am gliriad. Mi ddaw i nôl i mewn ar cliriad allan Dylan Edwards sydd i derbyn ni. Gyna, wel am ddihangfa i'r Barri. Peniad gan Jared Wright, oedd hi'n edrych fel tysau'n mynd i daro cefn y rwyd. George dwi'n meddwl oedd ar y llinell. Oedd ar y postyn, mae rhaid rhoi clod nath ddim sefyll, nath ddim symud oedd hi ar y llinell a chi o Barri. Elliot Richards ar ergyd, a mae'r ail gol i Oli Hulbert. Da ni di chwarae 8 munud a hanner o'r ail hanner. A siawns, mae dyna'r gol sydd yn selio lle y Barri yn Rownd Gynderfynol Cwpan Nathaniel MG. Wel, mae'n gêm greulon rhywbeth. Y cyfle arbennig fyna i y capten Wright i Cambrian. Mae'n beniad o safon, mae'n baniad cryf. Mae George ar y llinell yn arbennig. A wedyn, beth sy'n digwydd? Barri mynd pen pella'r ca. Bach o blerwch yn yr ganol caf yna. Mae'n ergyd o safon a mae Hulbert yn neud honna i edrych yn hawdd, ond dwi ddim jyst yn pasio ddi mewn i'r gol. Gol o safon gan Hulbert. Wel, Elliot Richards fydd yn cael yr assist i ergyd o. Oedd yn data'n rhy boeth i Morgan Davies. Mae yna fynydd go iawn i'w ddringo i Cambrian. Cwestiwn am y golwr efallai fanna, Sean, yn i harbet ti, ond yn i gwiro hi nôl i lwybr y chwaraewr yn lle at allan. Mae'r cwestiwn ydy, ond fel o ti'n gweud, oedd hi'n ergyd nerthol gan Richards i'r Barri, a just yn rhy gynnes i'w ddalu a rhoi di mewn man lle oedd hi ddim yn mynd mewn i peryg i Cambrian. Felly, Will Richards yn yr hanner cyntaf. Oli Hulbert yn sgorio i ail gol yn y gystadleuaeth
Oli Hilbert yn gwybod lle mae cefn y rwyd. Chweched gôl I gyd y tymor hwn, sgorio pedair yn uwch Gynghrair Cymru. Ei ail gôl o yng Cwpan Nathaniel MG ac fel oeddwn ni'n deud, mae yna daith hir iawn o flaen Cambrian. Dyma'r gema byw sydd ar y gweill gan sgorio penwythnos nesa. Cwpan Cymru, Met Caerdydd yn erbyn Caernarfon. Yna, bydd San Steffan Pen-y-bont yn erbyn Llansawel. Gêm ddarbi, De Cymru lawr yn Cymru gyna. Ar ddydd Calan, gêm ddarbi yn y gogledd rhwng Bai Colwyn a'r Fflint ar ffordd Llanelian. Ac yna ar y pedwerydd o Ionawr, Caerdydd yn erbyn Wrecsam, y ddau sydd ar frig prif adran Genero. Felly gema cyffroes yn y fan yna. Davies, George, dan hwnna Eason. At ei partner Callum Bateman, Strinati. Bateman, wel, sgidia sgorio ddim gyn efo heddiw Callum Bateman. Fydd o'n siomedig efo hwnna, ergyd siomedig. Oedd y chwarae nath dod i'r ergyd yn dda. Oedd y safon yn dda, oedd y cyr chwarae yn ganol can dda. Fel ti sôn, cweit y safon efo'r ergyd yn... Lle y Barri nawr ymlacio falle am ryw gwarter awr gweld be mae Cambrian yn mynd i wneud, ydyn nhw'n mynd i wneud newidiadau. Chwaraewyr yn dod oddi ar y fainc. Mae'n bosib, ti'n edrych ar falle Ashley Evans a'i brofiad fe, falle'n dod mewn I ganol ca, ond fe'n chwarae fel chwaraewyr ganol ca, yn ddiffynol, felly gawn ni weld beth sydd a'n llewis Daniel Williams. Ond o'n I dyna'r peryg i'r Barri bod nhw ag I Steve Jenkins bod nhw yn pwyso ar i'r rhwyfa, disgyn yn ôl yn meddwl, da fo, dwi ddim, da ni fyny yn erbyn tîm sydd o adran is na ni, da ni'n iawn. Wel, mae'r cwestiwn I Cambrian nawr, dwy gôl di hôl ddi, mae lan i'n nhw nawr taflu'r sync y gegin at nhw, ond mae lan iddyn nhw rhoi'r pwysedd ar y Barri nawr efo'r dwy gôl o fantes. Wel, o Barri, mae'n sefyllfa tebyg penwythnos dwytha yn ebyn Hwlffordd yn dod â'n dwy fyny. A wedyn dwy gôl reit hwyr. Oedd hi'n bedair I ddim ar y diwedd. Mae'n debyg nad oedd yn adlewyrchiad go iawn o'r gêm. A mae rhaid i'r gôl, os oes y gôl arall, y gôl nesaf, mae'n rhaid I ddifod I Cambrian. Mae'r rhaid I nhw sgorio nesaf, os ti'n gweld Barri'n cael trydydd, wel mae'n I benni arno nhw I fod yn onest. Beth da gan Edwards. Oedd y bel I gyfeiriad Liam Eason ac yna chi Sean, ond ydy rhywun yn siomedig yn Eason neu ydy'r Barri wedi chwarae'r system sydd wedi I negyddu fel slici di? Dwi heb cael lot o'r bel I ddechrau. Dwi heb cael y gwasanaeth falle byddai wedi gobeithio amdano. Ond falle bod hwnna'n ateb y cwestiwn pan bod e falle heb mynd lan I uwch Gynghrair Cymru. Falle bod e digon hapus yn chwarae ar lefel ar ran y de. 360 sydd wedi dod allan yn ei cotia glaw gyda llaw. Ni'n wylio ar gêm. Mae Mikey George. A pa mor bwysig oedd y peniad na oddi ar y llinell nawr. Mae'r gêm sy'n mor agos. Mae'n lan ochr arall y ca sgorio. Oedd naill ben o'r cae i'r llall Hulbert. Nes I brofiad
chwarae'n yr uwch gyngor yn fan yna. Cyrraedd y bêl cyn Danny Birch. George. Dyma Callum Seintiau. Seintiau. Dwi'n mynd am yn ergyd oedd yna. Ie, ergyd oedd yna. Yr ddoi yn edrych ar ein gilydd. Falle bod i'n meddwl bod yna croesiad oedd hi. Ond mae wedi cael gig gornel, dwi'n meddwl. Mae wedi cymeryd gwiriad oedd hi ar un o chwaraewyr Cambrian. Elliot Richards sydd yn mynd draw i gymryd y gig gornel i'r Barri. Nôl i Faramenin. Yr uwch Gynghrair yn ystod yr wythnos oroswn ni am y gig gornel. A'r peniad a Seintiau dwi'n credu oedd i fewn yna. Mi oedd hwnna'n beniad clir. Mi oedd hwnna'n beniad clir a mi geith hwnna i ystyried fel cyfle. Mae Seintiau, mae fe mor gryf yn yr awyr. Mae'n anodd ymddiffyn yn erbyn, efallai'n gorhedig yr hediad ar yr achlysur na, felly mae'n ôl beniad i ryw raddau, yno eto mae'n tyn iawn Bryn, mae'n gyfle. Golgeidiad yn dda fan'na. Mae'n hynod o falus. Mikey George, yn cydnabod i gêm nesa. Y Barri, nôl i Faramenin y Gynghrair yn ystod yr wythnos. Nos fawth, maen nhw i ffwrdd ym Mhen y Bont. Ac yna, nôl i Gwpan Cymru fydd i'r penwythnos nesaf. Mi fydden nhw chwarae'n erbyn Gresffordd gartra. Cambrian gyda llaw, Sean yn wynebu'ch cyn glwb chi. Maen nhw'n chwarae Caerfyrddin. Y penwythnos nesaf. Tabl weddol dyn yn yw o ran y de. Cambrian fi gorau ar brig y tabl, ond mae'n eitha tyn o'r 7fed safle. Lan i'r pedwerydd lle mae Cyfyrddin ar 25 pwynt. Ie, mae'n gêm fawr, dydi. Cambrian yn erbyn Caerfyrddin. Ar y maes yma fydd y gêm honno. A 3 tîm wrth gwrs yn mynd lan. 3 tîm yn mynd i fyny'r 3 sydd ar y brig ar hyn o bryd ydy Cambrian ar 35. Trefelin sydd ar ei hola nhw, ac yna Rhyd Aman. Mae yna driffwynt yn gwahanu. Rhyd Aman yn drydydd a Caerfyrddin sydd yn bedwerydd ar hyn o bryd, felly mae'r sefyllfa'n debyg iawn yng Nghynghrair y Gogledd hefyd, dydy. Mae'n dymor difyr iawn yn yr is-Gynghreiri yna. 2 yn mynd lawr, 6 yn dod i fyny. Pawb yn mynd amdani Cynghrair o 16 o dima y tymor nesaf. Bêl hir ymlaen, oedd Mikey George i fewn yna, Ieuan Owen i fewn hefo Danny Birch. Strinati. Jyst mynd nôl i'r ddoi gyngherith hon yw'r flwyddyn, mae'r tîmau yn edrych ac yn anelu i fynd fyny uwch Gyngor Cymru efo'r nifer o tîmau sydd yn gallu'r esgyd. Williams, bêl i'r neb yna. Mi oedd Dylan Edwards, ond cydi nôl yn gwneud y gwaith amddiffyn. Oedd wedi bach o bwysau ar bat yn fyna, ond pwy sy'n yna i dwtio, ond Callum Seintiau. Ia, 3 yn mynd i fyny o'r de a'r gogledd tymor yma, Sean, ond wedi hynny, yr tymor wedyn, mae yna rhyw system gema ail gyfle. Y 2 sydd ar y frig y tabl yn y gogledd a'r de mynd i fyny'n automatic. A wedyn mae yna rhyw gema ail gyfle yn erbyn yr ail a'r trydydd ar heisi a gwylod yr uwch Gynghrair. Eitha cymhleth a dweud y gwir. Ia, ti'n gallu gweld pan bod y tîmau nawr yn anelu ym hon fel y flwyddyn i fynd fyny. Dyfarnwr yn y diwedd. Y dorf yn annog y gicrydd. Mi driwch ar y teg i Dr McGinch. Mi nath o geisio gadael i'r chwarae redeg. Dwi'n credu bod y dyfarnwyr wedi cael gwys
gan yr awdurdodau i adael i'r chwarae fynd yn fwy y tymor yma. Rwy'n ni weld o'n amlach i cydi hi gael ei groesiad i fewn. Tu hwnt i Hulbert. Strinati. Nôl i mewn right ar y piniad. Bateman. A dyna'n union y math o beth oedden ni'n trio trafod y gyrraedd. Trio gadael i'r chwarae fynd, ond mi gosodd hwnna fyna y dyfarnwr. Dim ffordd o amgylch Seintiau os ein. Waith mae fe'n ennill y bêl. Mae fe mor gryf. Ac mae Bateman yn y marn i'r neu'n arbennig o dda yn y llinell fan. Mae'n rhaid bod yn amlwg, fwy amlwg. Na Ethan, fel ni wedi sôn. Mae'n dawel iawn heno. O, rwan ta. Yna Gerdyn Melyn yn fan hyn. Bateman, fi'n credu sy'n cael ei Gerdyn Melyn. Falle'r bach. Bateman oedd o. Yr ail Gerdyn Melyn i un o chwaraewyr Cambrian. Ni sôn bod wedi bod yn amlwg, ond braidd yn rhy hyderus i ennill y bêl fyna. Mae'n benderfynu hawdd i'r dyfarnwr. Ellis Williams newydd ddod yn ôl o anaf mae Ellis Williams. Mae wedi teimlo hwnna. Callum Bateman, yr ail enw, mae o'n diodda go iawn yn fan hyn, Ellis Williams. Mae hyn yn edrych yn bryderus iawn i'r ymwelwyr. Ffodus falle bod ni ddim yn goch yn y marn. Yn union. Yn union. Yn gyfle i weld hwn eto. I ryw reswm, mae'n golli ben e. Credu yn rhwystredig gyda'r ffordd mae'r gêm wedi'n mynd. Mae fe'n uchel. Bêl wedi mynd ers rhyw hanner awr yn ôl. Do. Wel, sy'n ei ddigwyddiad tebyg iawn yn y gêm fyw hefo sgorio neithiwr rhwng y Bala a Hwlffordd. Ac Burke o'r Bala yn cael cerdyn coch am dacl union yr un fath o hwnna. Ie, pwynt da. Wel, mae'n oedi, da ni hanner ffordd drwy yr ail hanner. Cyfle ni weld y goliau, Sean? Ie, hon oedd y gol agoriadol. Mi'n credu bod ni'n cymeryd rhyw gwiriad cyn bod ni'n benni ar pen Richards. Falle mae'r cwestiwn o rhan yr amddiffyn, ond eto mae fe fel Seinti, mae fe'n gawr o ddyn. Wedyn, y Richards arall ar ergyd, oedd rhy boeth i'r gol geidwa delio gyda, fel y ti'n sôn bryn, ond y gyfle falle jyst crymanu ddi rownd y postyn allan am gornel, ond Helbert. Mae'n neud i'n edrych yn hawdd, a dwi ddim yn hawdd. Dyna ni'n dysgu'n gynharach, oedd hi'n edrych yn hawdd, ond fel ti'n gwybod y hyn, pan mae'n dod ato ti fel yna, a ti angen i gwiro hi... Ti'n pasio i mewn. Ti'n pasio i mewn. Mae'n haws rhaid, jyst mynd am pŵer, ond mae'n defnyddio i ben, mae'n defnyddio i brofiad e. Just pasio honna, a dyna'n union beth oedd angen i'n neud. Mae fe Danny Birch ddim yn hapus fo ildiodd y meddiant. Ond a rhif 20 ydy Brody Gill. Felly yr eilyddio cyntaf o'r gêm ac y tîm cartra sydd yn gwneud ei cadarnhad. Felly mae Cody Williams i ffwrdd. A Brody Gill sydd ymlaen yn ei lefo. Wel, Ellis Williams, mae'n dal i weld yn dipyn o draffaeth, a dyna pam fod y tîm yr ymwy o Josh Bernard nath o gychwyn wrthos dwytha yn erbyn Hwlffordd, ac fo sy'n dod ymlaen, a swn i'n feddwl yn erbyn yn lle Ellis Williams. Ia, gobeithio na fydd Ellis Williams ddim allan yn rhy hir, mi oedd hi yn dacl front yn doedd. Ellis Williams dal i lawr, da chi'n weld o'r ochr bethau fan cwysio. Saith o funudau, wel, yna rhyw 3-4 munud wedi mynd yn fanna, tra bod Ellis Williams yn derbyn chydig o amgeledd ar yr ochr bella wrth i
Richards godi'r bel I fewn i'r gwrth Barton. Just yn gwiro'r bel yn ôl at yr eilydd Josh Bernard. Bernard at Hulbert. At Strenati. Bateman. Dim lwc o gwbl. Yn erbyn y dynion mawr yn y cefn ag Will Richards. Mae o'n effeithiol yn aill ben o'r cae a'r llall yn dydi. Yn 20 munud o'r gêm yn weddill Sean Meredydd. Oes unrhyw obaith I Cambrian? Wel, fel ti'n ôl, y gol nesaf yw'r un bwysig. Mae rhaid Cambrian sgorio honna. A gobeithio wedyn, fel welon ni'n erbyn y Seintiau Newydd Llandudno, wastad gobeith. A fel ni sôn, ath I lawr I falle dyfarnwr ddim yn rhoi cic o'r smotyn, dyna oedd y gwaniaeth. Felly maen nhw dal yn y gêm, ond mae angen nhw'n sgorio'r gol nesaf. Right. Danny Birch. Strenati ar gael. Woodford. Barri'n amddiffyn fel uned. Cadw I siap. Y bel cael ei chlirio. Dyma Eason. A I dyna oedd y cyfle Liam Eason ceisio I gosod hi'n ôl I Dylan Edwards. Ac os ar rhywun yn disgwyl fan a Sean, y bysa Eason di fynd amdani ar y cynnig cynta. Ie, un cyffyrddiad yn normod yn y marn I. Fe agorodd I lan efo'r cyffyrddiad cynta a gafodd e. Ond yn penderfynu... Mae yna anaf arall. Ond yn penderfynu cymeryd 2-3 cyffyrddiad. Mae'r cyfle wedi mynd. Mae'r gêm di cychwyn tu ôl i'r gol o Vancouver Edaw. Yn ôl wrthi. Yn wedi cael llawn bol. Nôl â nhw. Os yna blag... Sy'n siŵr... Mae'n anaf yn un. Sy'n lot hwnna, se. Ie. So mae Eason yn ei gwiro hi'n ôl at Edwards. O ie, yr follow-through efallai, ie. Ie. Os nhw'n dweud. Eason. Un ddofn yn edrych am Jared Wright. Wel, oedd I fwriad o'n iawn yn doedd, ond gweithredu ddim cweit cystal. Dyma chi ganlyniadau y penwythnos yn uwch Gynghrair Cymru. JD. Gemau gyd yn cael ei chwarae neithiwr wrth gwrs. Caernarfon 1 y Flint, 1 Adam Davies, rhoi Caernarfon ar y blaen. Jake Canavan yn sgorio unwaith eto yn erbyn I gyn glwb. Cei Conna yn drech na bai Colwyn Harry Franklin yr arwr yn y fan yna. Gol hwyr Sam Jones i'r Met, 2-1 yn ebyn Llanelli ac yna Hwlffordd yn y gêm neithiwr ar faes Tegid yn mynd â hi. Ac yna'n gynharach y pnawma. Golia gan Daniel Williams a Jordan Williams yn ddigon I sicrhau lle y Seintiau Newydd yn y Rownd Gynderfynol. Mae'r dwbl ymlaen i'r Seintiau. Sean, tydi'r treble ddim achos maen nhw allan o Cwpan Cymru yn tydyn. Mae'r dwbl ymlaen i'r Barri wrth gwrs yn y Cwpan. Ond I bai gan nhw rediad gwych yn y Gynghrair a'r treble. Maen nhw ddigon da I orffen y 6 ucha, swn i'n dweud, y Barri. Ond mae'n mynd yn ornest. Swn i'n dweud bod y Seintiau, Cei Conna, Pen y Bont yn sicr o'i lle fwy neu lai mathemategol yn dydyn yn y 6 ucha. Wan oedi am ychydig bach, wan dyma Allen yn sgwar. A mi oedd angen y cliriad allan. Oedd y 3 yna'n sicr o'i lle. Mae Caernarfon, Bai Colwyn, Met a'r Barri. 4 tîm yn mynd am y 3 lle arall. Ie, mae'n gystadleuol yn dweud. Fi'n siŵr bod y Barri, bydden nhw'n digon hapus falle ennill cwpan, a falle peidio benni yn y 6 ucha. Fi'n credu bod Steve Jenkins yn gweld hwnna fel llwyddiant ennill cwpan. Cwpan Cymru, wrth gwrs, yn mynd y tîm mewn I yw'r. So felly, dwi ddim diwedd y byd os nag yn nhw'n benni yn y 6 ucha. Dyn ni ddim yn mynd I fynd lawr, wrth gwrs. Na, maen nhw'n reit sicr o hynny swn i'n feddwl. Dyn yn y gwylodion, Llanelli, Hwlffordd, Flint, Llansawel, mae'r bala yn cael ei llusgo I lawr I fewn iddi Sean, dydyn? Dechreuad da i'r tymor, a ti'n meddwl, oce, rhywbeth yn cael ei adeiladu fan hyn yn y bala, ond mae'n... beth yn mynd yn... ddim o'i plaid nhw. Chaim croeso nôl yn y bala, dwi'n meddwl ar ôl deud hynna. Hulbert. Methu manteisio. Gyda'r cliriad allan.
gan Woodford. Dwi'n reit falch o glywed, Sean, bod Steve Fisher ei hun wedi dweud bod nhw mewn brwydr tuag at y gwaelodion, felly Siawn Sgaifadeuant. Wel, do'n nifer o chwaraewyr wedi gadael y bala. Felly do'n newidiadau mawr efo'r fforddwr yn gadael Cwpan wedi bod wrth roen sawl blwyddyn. Felly ti'n meddwl falle bydden nhw yn cael tymor caled a falle'r dechreuad da geithon nhw falle ddim yn adlewyrchu beth oedd yn digwydd o tu ôl i'r llenni. Colin Cwpan bellach yn reolwr ar y dre lle mae o'n byw yn Rhuthun. Ynddi? Ie. Mae o'n Rhuthun. Yn i fewn i'r chwarter awr ola. Yn ei bai bod yna rhywbeth mawr yn digwydd. Mae'r Barri sydd ar ei ffordd i fewn i'r Rownd Gynderfynol. Ta'r cliriad allan. Bêl hir, edrych am yr hediad gan Callum Bateman. George. Barri wedi newid chydig bach yn y cefn yn do. Mae Mikey George wedi mynd i fewn i lle oedd Ellis Williams. Ellis Williams wedi gorfod gadael y cae hefo anaf. Ac Josh Bernard i fewn yn ei le fo. Mae Mikey George wedi mynd i'r cefn hefo Ben Margetson ac Will Richards. Richards yn ei gadael i Joe Thomas. Just gobeithio, Sean, just gobeithio. Gen i Steve Jenkins. Dwi'n mynd siarad ar yng nghyfer fan hyn, yn wedi chymryd bod y Barri mynd i'r Rownd Gynderfynol. Mae Joe Thomas fydd yn cychwyn yn y gôl yn y ffeinal hefyd. Ti'n meddwl? Dwi'n just yn gobeithio. Ynddo. Mae rhaid efo rili, os ti yn mynd gyda'r polisi yna o chwarae'r y gol geiddo falle sydd ddim yn rhif un i ti, ond penderfynu mynd gyda fe'r cwpan, mae rhaid i sefyll gyda fe i ryw raddau, no se? Albert yn ennill y geg gornel. Ydy yr ansoddair cyffyrddus yn agos ar hyn yn dydi? Ydy. Jyst llai na cwarter awr o'r gêm i ware. Rhedeg lawr y cloc i ryw raddau fydd y Barri nawr. A mi fydd y ffeinal ar chwefror yr 8fed yr 20. Hanner awr 15 yn fyw gyn ni yma ar sgorio. Dal chydig o wynt fel ydych chi'n gweld o'r coed ar y chwith yn y fan yna. Richards yn crymanu'r geg gornel i fewn, mae'n tasgu allan, Bale yn rhydd yn y cwr! Ta Ben Margetson gafodd y cyffyliad ola. Y cefnwr arall wedi sgorio, Will Richards eisoes wedi rwydo. Mae drosodd bellach, does a ddim amheuaeth o hynny. Ben Margetson yn manteisio ar amddiffyn llac gan Cambrian sydd wedi cael gwers yma gan y tîm o Llwyddodd Cymru. Ie, mae'n croesi'r y safon, defnyddio'r y gwynt jyst i cyrmanu ddi mewn a mae fel daten poth yn y cwrt bach. Y Margetson, yr ymddiffynwr yn hapus, jyst cael y tapin lleia. A fel o ti'n gweud Bryn, mae ar ben i Cambrian nawr, sy'n ni'n meddwl tair gol i ddim lawr. Ben Margetson yn un o 3 o chwaraewyr y Barri sydd wedi chwarae am hob un gêm y tymor hwn. Mi oedd i chwarae am hob un, mi oedd Robbie Wilmot wedi gwneud tan heddiw. Ieuan Owen y llall. A dyna i bedwerydd gôl o Ben Margetson. Gôl gyntaf yn y gystadleuaeth yma. So ddim ffordd yn ôl bellach yn agos i Cambrian. Angen gwirth yn yma nawr. Felly Will Richards, 2 funud wedi'r 45 yn rhoid y Barri ar y blaen. Oli Hulbert yn dyblu'r fantais wedi 53 o funudau ar ôl i'r golwr. Felly dal ergyd Elliot Richards. Gyna Richards yn ei chanol hi fanna hefyd yn y drydedd gôl. Gig gornel Elliot Richards, creu bob math o broblema yn y cefn i Cambrian. Ben Margetson ar drydydd i'r tîm o Llwyddodd Cymru. Josh Allen, os da gôl gysur, cyfle i Bateman. A dyna'r arbediad cyntaf mae Joe Thomas wedi gorfod wneud yn yr ail hanner yma o'r ergyd gan Callum Bateman. Ie, Thomas yn ein dda. Ti'n disgwyl i'r gôl geidwad safio honna ar y postyn cyntaf. Mae'n mynd am pŵer Bateman. Yn y marn i mae'n heiddi gôl am y gwaith caled mae fe'n wneud yn ystod y gêm, ond
Thomas, y gol geidwad, yn ein arbennig o dda. Barri yn paratoi i ddod ag eilydd i'r cae. Ac Daniel Smith ddaw i'r cae. Ac blaenwr ydi o. Wrth i Davies godi pêl hir i fyny. Jared Wright sydd i fyny o'r cefn y capten ar rwan ta. Yna berig y fan hyn. I'r tîm cartre, mae gen nhw'n lot o chwaraewyr i fyny'r cae Hulbert. Elliot Richards. Mae'r eilydd Josh Bernard. Mae'n rhywun i'w synhwyro, Sean, fod ysbryd chwaraewyr Cambrian wedi disgyn go iawn. Dyna'r beth sy'n mynd i ddigwydd gyda Cambrian yn taflu chwaraewyr ymlaen. Bydd yna gwagle yn y cefn nawr i'r Barri edrych i, yn wedi gyda'r hediadau mae Owen a Hilbert yn neud. Bydden nhw'n edrych am y gwagle yn y cefn. Cadarnhad o'r eilyddio Elliot Richards sydd wedi gadael y cae. Mae wedi cael gêm dda. Ac Daniel Smith sydd wedi dod ymlaen yn i le fo. Pwys ar yr rhestr fer am chwaraewr y gêm, Sean? Dal 9 funud arall i fynd Bryn, yn lot digwydd yn yr amser ni. Ond ti'n sôn am Richard sydd wedi gadael y cae, fydd wrth gwrs yn allweddol ar gyfer yr ail gol, yr ergyd o bellter. Di cael Seintiau na? Ydy, achos mae fe'n un o'r chwaraewyr yna ti'n gallu dibynnu arno. Mae fe'n neud y pethau syml yn hawdd, mae fe'n glanhau lan. Felly, mae fe'n chwaraewr capten. Dyna fath o chwaraewr TSA fel dy gapten, rhywun sy'n mynd yn cymeryd gofal o'r pethau bach. Mwy o waith am ddiffyn i'r tîm cartre gormod ar hwnna. A mae'n mynd allan am y dafliad. Mae Callum Seintiau, mae o chwaraewr cyson. Mae rhywun yn synwyro, dio byth yn cael gêm wael. Mae wastad yn 8, allan o 10, dio byth falle yn mynd o dan hynny. Wrth gwrs mae fi'n un o'r chwaraewr cyntaf ar y rhestr bob dydd Sadwrn. Er enghraifft syml fyna ennill y bêl gyda'r peniad. Allen. Bod yn ofalus, mae o ar gerdyn melyn fel y gyma Callum Bateman. Efo 7 munud yn weddill. Jared Wright. Dyma Liam Eason. Eason. Yr ergyd yn dod i fewn gan Allen. Dim yn oson i Liam Eason. Mae ystym corff o'n fanna'n deud y gwbl. Rhedeg allan o syniadau hefyd, dwi'n meddwl. I ryw raddau hefyd, Bryn. Dim noson i Cambrian na i Leeson. Mae'r bêl nhw. Ac os ddod nhw fyny, Sean, fydd rhaid nhw gryfhau. Rhaid nhw gryfhau yr garfan. Yn sicr. Dwi'n edrych ar Llandudno heddi. Dyn ni'n mynd i gweld y gêm yn ei gyfrawn. Roedd o'n y ffaith bod nhw wedi cymeryd y Seintiau tuag at y funud diwetha. Falle bod yna chydig o wahaniaeth yn safon rhwng y ddoi Gynghrair, dwi'n siŵr. Dwi'n meddwl efo Llandudno, mae gen nhw chwaraewyr bron iawn, allan nhw rei tîm cyfall yn o chwaraewyr sydd eisiau wedi chwarae yn uwch Gynghrair Cymru. Mae'r Anthony Stevens, Mark Cadwaladr, bobl fel hyn, eisiau wedi chwarae i Mike Pearson, Kieran Smith, eisiau wedi chwarae i nifer o glybiau yn yr uwch Gynghrair. A fyswn ni'n dweud o weld Cambrian bod Llandudno yn sicr ar lefel uwch na ag Mae Cambrian. Yr unig beth wedyn ni fyddi hwnna, ti'n sôn am chwaraewyr fel sydd â profiad wrth gwrs o chwarae yn uwch Gynghrair Cymru, ond maen nhw hefyd yn y chwaraewyr sydd yn dod tuag at diwedd i gyrfa. Felly mae'n anodd cadw'r ddisgyl yn wastad efo profiad a ieuenctid. Nath i Strenati ennill y tafliad. 5 munud o'r Rownd Gynderfynol Cwpan Nathaniel MG. Ac Steve Jenkins, da chi'n ei weld yn y llun yn y gwylod yn fan yna, sydd yn arwain i dîm
i Rownd Gynderfynol ar chwefror yr wythfed ar hugian. Mi fydd o'n mynd ben efo Craig Harrison, sydd wrth gwrs yn gwybod sut i ennill clysa. Bêl allan ydi hwnna, mynd am gig gornel. Dyfarnwr yn penderfynu, na chdi wir, mae hwnna wedi mynd allan am gig gol. A ni'r goliau unwaith eto Sean y gynta gan Richards. Yna mae dydyddi ar i ysgwydd o'n fan yna. Wedyn yr ail fydd Birch yn siomedig efo hwnna, yr ergyd gan Elliot Richards yr arbediad ac yna Oli Hulbert yn ei chladdu hi nghefn y rwyd ac yna y drydedd Ben Margetson yn manteisio ar bêl rydd yn y cwrt, yr ergyd yn ôl i fewn gan cydi hi yn tasgu oddi ar cael yn Seintiau yn y lwcus yn dod. Tîm yn fecso fel amddiffynwr yn cael tapyn bach. Ie, wrth i ni agosau at Efin o, dyma ni gyfle unwaith eto. Dyna chi dacl gampus gan y golwr, gan Morgan Davies. Campus yn fyna ni, rwystro pedwaredd gol sicr. Daniel Smith oedd i fewn amdani'n de'r eilydd. Yn y cyd chwarae fyna, i gael Hulbert oedd y sodliad, nath jyst roed e mewn i'r gwagle. Gwych. Mae o mor dda am hynny, Hulbert, yn dri. Mae o yn dod â chwaraewyr eraill i fewn i'r gêm mor gelfydd. Chyn i weld eto? Ie, hwn oedd y cyfle, hwn oedd y sodliad. Hulbert oedd e gwyd? Ie. Dwi'n siŵr, ie, Hulbert oedd yr sodliad. Na, ge, fi'n creu yna Owen oedd e ar yr fwndeg iddo fe. A mae ni Morgan Wigley. Ac yn wir, Ieuan Owen, dyna i gyfraniad olaf o Sean. Ieuan Owen sy'n gadael y cae ar y gwr sydd ar fenthyg o Gaerdydd. Morgan Wigley ymlaen yn ei lefo. Mi geith o, ryw 5 munud falle. Os ni. Mae'r Barri ar ei ffordd i'w 5ed Rownd Gynderfynol yng Cwpan y Gynghrair. Dim ond y Seintiau Newydd sydd wedi bod mewn mwy, 11 o weithiau Seintiau Newydd. Felly'r Barri i fewn i'w 5ed Rownd Gynderfynol. Ddigon parod. Basio'r bêl a draws y cefn. Cofiwch nos Lŷn. Mi gewch chi holl uchafbwyntiau yr penwythnos o'r uwch Gynghrair Cymru ac hefyd o'r ddwy Rownd Gynderfynol. A hynny am 5 munud ar 20 ar S4C ac yn asad o nesa'r gêm fyw 4edd Rownd Cwpan Cymru, Met Caerdydd yn erbyn Caernarfon am 25. A hwnna mi fydd honna'n fyw ar S4C. Edrych ymlaen at hwnna. Edrych ymlaen at hwnna. Met wedi troi'r gornel yn do ar ôl cyfnod reit anodd. Falch iawn dos Steve Jenkins, mae rhaid i mi ddeud, achos dwi'n cofio ar ôl gêm yn y Flint pan gollon nhw. Mi oedd o yn isel iawn. So hynod falch dros y fo bod pethau wedi gwella. A tipyn o hanes rhwng y ddoi y glwb hefyd, o ran geimiau a'r gyfle ag ati. Ynddi, fydd yna space ydi. Will Richards sydd allan o'r amddiffyn yn trio ennill y bêl. Da ni yn y funud ola. Pass lack. Rwan ta. Dyma'r eilydd. Daniel Smith. Nos a bedwaredd gol. Smith. Na chi bêl hyfryd oedd o ddim yn cam sefyll. Fi'n credu fod o'n cam sefyll. Na, am gyfle. Ti'n iawn, dwi'n ddim yn cam sefyll. A dwi'n bêl dda. A ti'n disgwyl just slotio honna yn y gornel bella. Wel. Fydd ei wedi gyfri. Bydda. Da ni fewn i 3 munud. 3 munud o amser
Allen, rhediad da. Ond bas mond at Will Richards. O gychwynodd y sgorio. Wedi 45 munud a 2 funud ychwanegol. Camstrinati. Allen. A Liam Eason. Ati partner yn yr ymosod, Callum Bateman. Bateman yn ôl at Eason. Diolch wedi gweithio. Diolch just ddim wedi gweithio na chdi. A wedyn efo, oedd gennym ni 2 funud i fynd. Barri ar yr ymosod. Sean, pwy di seren y gêm? Ie, dyn ni sôn amdano. Sawl gwaith heno y capten i'r Barri, Seinti, fel o'n ni sôn, jyst yn gwneud y gwaith syml yn allweddol i'r Barri, jyst yn angori ganol ca ac amddiffyn y Barri, felly Seinti seren y gêm. Cytuno'n llwyr, Sean. Wedi cael gêm mor effeithiol. Llechen lan arall. Callum Seinti mor greiddiol i hynny yn yr o flaen y ddau yn y cefn. Felly mae Taylor Jones yn gadael y cae ac ymlaen y daw Jack Cooper ac hefyd yn gadael y cae mae Josh Allen ac ymlaen y daw Dion Facey. Felly Jack Cooper mi gan nhw funud. Mi gan nhw ddeud, Sean, bod nhw wedi chwarae mewn rownd gynderfynol. Wel, ma' ni. Ti'n iawn. Felly, da ni fewn i'r hanner munud ola. Tydi Cambrian ddim wedi edrych os nhw'n mynd i sgorio o gwbl. Wel, mi yna un arbediad yn doedd yr ergu gan Bateman. Dyna'r unig gyfle maen nhw wedi gael yn yr ail hanner, yr unig gynnig hyd yn oed. A'r cyfle cynnar na i Eason, wrth gwrs, lle nath y gol geidwan yn arbennig o dda. Ta'n rhaid i'r clod fe. Oedd yn ddewr y rhan yr arbediad yna. Dyma Daniel Smith. Y bas ddim yn ddigon cywir. Da ni wedi chwarae dros y 3 munud. Dr McInch yn chwythu y chwiban ola. Ac yn y rownd gynderfynol, Cwpan Nathaniel MG. Mae profiad y tîm o uwch Gynghrair Cymru yn drech na'r tîm sydd ar frig Cynghrair y de. Golia Will Richards 2 funud dros y 45 ar derfyn yr hanner cynta. Yna Oli Hilbert wedi 53 o funudau. Ac yna y gol i sicrhau hi tua'r diwedd. Ben Margidson, sgôr terfynol yma. Ydy Cambrian dim, y Barri tair. Ac yna y rownd derfynol. A'r Chwefror yr 8fed ar 20, y gig gynta am hanner awr wedi 5, mi fydd hon yn fyw hefo ni ar S4C. Y Seintiau Newydd, tîm sydd ar frig uwch Gynghrair Cymru yn herio y Barri, sydd ar hyn o bryd yn y 7fed safle yn uwch Gynghrair Cymru. A'r lleoliad i'w gadarnhau. Ond cadarnhau y dyddiad ar amser, dydd Sadwrn yr 8fed ar 20 o Chwefror, a hynny am hanner awr wedi 5. Diolch i chi am eich cwmni yma heno. Barri yn mynd â hi o 2 gôl i 0. Diolch am eich cwmni a nos da.